Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. E Pasku aki Digicel ta regalá tempu! Kada sekonda ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esei pa basta aña mi ruman a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great antobra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pariba, pabao al centro. Frosty-chino. Adentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat di porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Cuando el hambre llama, el hambre llama. Llegaron los nuevos Loaded Potato Squares en dos ricas opciones, beefy y bacon. Nuevos Loaded Potato Squares, solo en Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Mata, flor y un jardín precioso ta loke ta crea un ambiente di tranquilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardín cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y tranquilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 12 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Pa di 2023 ku December Special ku Crown! Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitado. Nobo, nobo, sa bandale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi Crunch, bon fuego. Chipotle cu su creamy avocado cu su chili mayo. Nos gusta Takis. Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis, Takis Fuego Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Genia cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ban selebrá e dianan di fiesta aki rondonan ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Cumpra awor y cuminsa paga na februari 2023 cu December Special cu Crown! E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Claro man piki piki! Slia slie! E Pascu aki Digicel ta regala tempu! Kada seconde ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil. Kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ey. Y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci el a convence mi ora mi no haci. Y esey pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. Manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo por a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta pa bon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborie cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pa riba pa bao al centro. Frosty-chino. Pa dentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Cuando el hambre llama, el hambre llama. Llegaron los nuevos Loaded Potato Squares en dos ricas opciones, beefy y bacon. Nuevos Loaded Potato Squares, solo en Taco Bell. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Aruba felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Ya, nos ta um, nos ta riba 5 di januari um, y nos ta kla pa ranka sali ku e noticiero pa e dia di awe. Bon, laga nos kuminsá. Bon apetit si bo ta bai kome. Bon apetit si bo ta bai kome. Bon probecho si bo a kome kaba. Mi kier a bisa bo ku Red Fish ku ta keda riba Sasaki na Orange Plaza ta warda riba bo awor aki. Pasa un rato, bin saborea bo piská, bo kalkó krioyo, bo krokèt di piská, bo sòpi, etsetera, etsetera. Red Fish ta keda na Orange Plaza ariba Sasaki. Number di telefon dos ochenta, 66, 66. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Pa nuebe 95 bo kuminda ta warda ariba bo kaba. Ta keda den Lifeng Supermarket, Aroneis Food Express. Bo dilanti ta saka e kuminda. Wendy's tin restaurant ku su drive-thru ta warda bo, ya, anto bo ta haya bo salada, bo baked potato, bo galiña hasá i bo sandwichnan tambe. Pasa n'e restaurant kome òf pasa n'e drive-thru via bo outo nos ta yuda bo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, tambe ta habrí for di diesunor te ku nuebor di anochi i bo ta haya bo krupu ku sous i pinda, bo wonton soup, bo kowloon soup, bo lumpia. Tambe bo sa kiko a yega bo bek? E kalko, kalko a la parrilla. E tabata un hot item di nan i nan tine bek. Pidi bo fried rice tambe. Sí, mixed fried rice of si bo kier e ham fried rice. Beef fried rice, chicken fried rice, shrimp fried rice, nos ta prepara esun ku bo kier aya na Kowloon Restaurant, 582, 49, 50. The Grand Fish Seafood Restaurant tin su special tur dia. Na number di telefon ta dos ochenta, diesinku, diesinku, e ta keda na Coral Plaza. Yega un rato, anto bin saboria. Bo kuminda e special ku ta warda bo aya na The Grand Fish na Coral Plaza. Pasa bishita nos. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ta haya bo sop ku ta bin ku di diferente tipo di pan horna den Subway mes. Bo ta haya bo wrap i bo ta haya bo salada. Abo ta kis i bo ta kana segun bo kana bo ta bisa nan pone esei den mi wrap, den mi sop o den mi salada i nan ta prepar'é nechi nechi pa bo. Café Marilí, Cuminda Crioyo, 583 1889, Esey t'e number di telefon di Café Marilí pa bo cuminda crioyo net pa nort di Retòne di Ponton. Marina Pirata, Awe ta warda riba bo djaweps pa bo bin saboreá bo dinner riba Pier, 585 71 50, Bo mochi piská, bo filet piská ku bo kalkó riba dje tambe nechi, bo sòpi, bo five star soup tambe ta warda bo aya na Marina Pirata. Tambe kòrda riba e katochi, e loteria. Awe djaweps tin loto di dia. Sí, loto di dia. Tin tambe e tur loke bo mester. Tambe bo ta haya e bo katochi, ya. Kumpra bo katochi, bo mini mega, bo mini mega plus, tur. Nan tin pa bo pasobra bo mes sa ta hopi plaka tin den wega ku e loteria di Aruba. Ke men kumpra bo loto I gana plaka, ya bo sa. Marichi Printing ta print bo shirt pa bo. Tur size, tur color di shirt Marichi Printing tine pa bo. E cantidad cu bo ke, e size cu bo ke, color cu bo ke y ta pone loke bo kier ariba e shirt. Yama nan, 586 8989 y nos ta cla pa yuda bo. Eden Garden Coffee House, Shetori Mei ta habri caba. Shetori Mei, Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. Un bon lugá pa bo topa ku un hende, pa bo kombersá un ratu. A? Sí, si bos dos, si bos ta bai topa un ratu, bos tin un kaminda pa boso topa, bebe un kòfi, bati un bleki, awel e ora no ta problema. Bo ta bai na na Eden Garden Coffee House, anto e kòfi bo sa kon yam'é, ruman? Amor Perfecto. E, ta asina yama e kòfi. Ta un kompartimentu di amor tin aya na Eden Garden, ku bo desayuno i tambe bo lunch sabroso ora ki mèrdia. I te ku seis or nos ta habrí, i djadumingo tambe nos ta habrí, pa bo bin kome ku famia. Hardcore Fitness Center, Ehersisio ta importante. Meskos ku mi, trempan shetor mi tabata na Hardcore ta hasi mi ehersisionan, pa asina mi tambe keda fit fit i tene mi kurpa den kondishon. P'esei mes, pasa na Hardcore, nan ta warda riba bo tur mashin tei. Yega, bin train. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, 5688566. Si bo te hasi un fiesta, bo ke un catering, bo ke pone un catering na trabou, etcetera, etcetera, tuma kontakto ku Kushina di Tuku i bo kuminda sabroso tur dia tambe t'ei. Asina ta, tuma kontakto ku nos i nos ta prepará bo kuminda, 5688566. Sha Wheels and More, 737 39 39. Bo a habri aña? Bo ke ten bo glas di auto? Bo ke pa ta un glas preto preto? Awel e ora no ta problema, nos ta tente pa bo. Nos tin tres diferente grado di tent pa tent bo glas di auto. Nos mes tin buska e auto, nos mes ta hib'é bek pa bo. I nos kier a bisa bo tambe mesora ku nos tin tambe tent pa glas di oficina. Nos ta tende glas di oficina pa wanta e dam cayente pafó pa e airco fria mihó. Esey ta Sha Wilson Moore. Shete, 37, 39, 39. Nos ta bende bo seat cover tambe. Nos ta bisti e seat cover ariba asiento di bo auto. Y tambe nos adultonan mayor ta haya extra descuento. Pensionado cerca nos ta haya extra descuento aya na Sha Wilson Moore. Bin cerca nos, nos ta warda bo. Bingo Aruba cu su bingo! No lubida, bo aña pasa nan tabata den gran forma y hopi hende keda contento pasobra ta dies wega gana garantisa cu premionan paga cu placa cash. Esey ta e premionan di Bingo Aruba y cla pa ranca sali tambe pa sigui deleita bo cu e bingo na cas unda cu bo ta cu Bingo Aruba den binti 23. Serbes Nacional, Serbes Balashi e tapa kòrá. Kòrda bon, saboreá bo serbes pasobra ta di nos e ta. E tapa kòrá Serbes Nacional, esei ta e mihó serbes, probechá, sabore'é. Balashi tapa kòrá. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta e potato chips di Pringles, Pringles, ya. Sabore'é, mihó snack pa tur momento. Ora bo ta dal un drinks, ora bo tin un fiesta, ora bo ta na. Trabou, bo tin gana di come algo, ora bo ta den auto, bo a yega di come un chips, ta Pringles bo tin cu saborea. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Ora bo tende cu bo mester bateria pa flashlight, bo mester bateria pa bo mouse, bo mester bateria pa algo otro, un ta problema, pasobra esey ta bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center Gianni's Nutrition Center ta kla pa bo tambe pa yuda bo ku e suplemento, bo vitamina. Tur kos nos tin pa bo. Bo proteina yega serka nos. Nos tin Alex Cruz kla pa splika bo. E ta un eksperto den tur esaki ramo aki i e ta kla pa atendé ku bo. Nacho ku ta kontinuá e kampaña di Spin and Win, e Carnaval Spin and Win campaign di Nagico ta on. Probechá! Probechá ruman pasobra e kampaña di Spin and Win ta on. Bo ta un kliente di Nagico, bo no a bira kliente ainda, bira kliente pasobra bo tambe ta gosa di e road service ku nan tin pasobra na pia nan no ta laga bo nunka. Esei ta road service di Nagico ku tin un kampaña di Spin and Win. Hinka bo polisa. Den e kampaña riba e link ku nan tin, anto e ora ei bo ta partisipá i bo ta gana premio mesora ora bo spin en i bo ta win. Shownan tambe mi kier a bisa bo ku Sizzle t'ei pa bo. Sizzle ta habrí ya kaba ora aki for di 12 or pa bo bin lunch. Un lunch meeting na Sizzle ta mihó kos. Awèl, ban topa na Gloria, ban kome na Sizzle. Nos ta warda bo awor aki aya na Sizzle pa bo saboriá bo kuminda. Kampion Self Service ta korda bo ku e temporada di pinda pa herbe ta wo! Wo! Ayera tur pinda pa herbe a kaba. Awel bo ke haya pinda pa herbe? Bin Kampion awo bin buska bo saki pinda sino bo tambe ta keda sin haya. Yega Kampion bisa nan, Señora! Nam un saki pinda pa mi herbe na kas, pa mi sinta den veranda saboria mi pinda herebe. Awel bai busk'é na Kampion. Bis'é tambe, Señora bo tin banana? Pa hasa? Awel, kampion tine. Bo ta bisa, Señora, bo tin piská? Awel, e tin bo sako di mulato pa bo, bo filèt di mulato. Tere ki bo tin na kampion? Filèt di mulato i mochi di mulato. Bròder, kiko mas bo kier? Bai kampion. E ta warda riba bo, pa asina bo buska bo ku. I bo siboyo pika temperá. Siboyo pika temperá, bo promente pika tambe t'ei i. E pinda pa herebé. Bai busk'é. Kampion ta warda bo. Bai mesora. Bai buska bo kos. Shona nos ta kola pa ranka sali pasobra tin hopi kos ku ta on i manera ya kaba ayera Patrick a bisa i menshoná ku awe a prepará un konferensia di prensa ya. Roman bo sa ke nos ke pa topa awe? Detlef Hooyboer. Ah, e ta na Aruba? E ta na Aruba. E di ku mi ta bai dia 12. Mi di wak ruman, mi ta bai bolbe. Anto ora mi bolbe, mi ta bai avisá Patrick pa nos topa. Ya, pa nos kombersá un ratu. E di ku mi dia 12 ta bai. Ke men, ta kere pa djadumingu asina aki, Pascal, nos por top'é un ratu. M'a bis'é si ku bo por sigui bra, pasobra bo bai hasi push-ups. Anto bo Tur hende bo ta bisa ku. Pa mi bisa nan ku ba kai soketamente, anto mi ta bisa nan ku bo bai hasi ehersisio. No yuda mi, no, no defende mi, por favor. Ta malo so. Pero esei te, ke men, m'a topa e amigo Detlef na Aruba, ke men, e ta bai dia 12, ke men nos tin ku top'é promé ke bai. Ay, mente nos a topa ku, nos a bebe un te na Santos kinan ku nos amigo Edwin Jacobs. Sí, na sa, kira mesa, Ami ku e ta Marco. e ta mene un aquarium, un dushi Sí, lugar pa topa. Yen yen, bon bon. Ku Marco Espinosa bai Abo ku Marco? a reuni kuné. El a drenta mi di kuné, Edwin tabata paga p'e koke. E di Jesus e mi tabata paga p'e, ta AZV ta paga p'e. Ke men e nos a kombersá riba e plannan di AZV i Ariba AZB pols. pe aiki. El a bisa mi tambe ei kai kibra man 30 aña pasá ke men. Jesus da hopi tempu seri. Ke men ban wak. Su pols ta fuerte fuerte. Fuerte fuerte. Di mi ta swak awor ki. Sí. Dos fractura. Dos, imagina, dos fractura. Pero anyhow. Pero manera mi a bisa, awe nos a habri dia ochor di mainta cu Alto Comisario Ramon Arnhem a dirigi su mes na comunidad di Aruba. Um, mi ta, mi ta sinti, ayer mi a papia cu hopi hende, mi ta sinti cu um, ta biba mas un tranquilidad awor den comunidad. Hendenan a aprecia e forma Táktiko, rápido i e forma determiná ku e reshèrshenan, polis en general, a manehá e kaso aki di tal forma i di tal índole ku ya kaba e kaso ta kla. Kla! E tres sospechosonan prinsipal ta tras di trali. No ta konosí si nan a atmití nan kulpabilidat òf nò, pero nan no mester atmitié tampoko, pasobra e pruebanan ta waterdicht, kos kompleto. Ke men djaki ta te hues pa por konvensé un magistrado riba e lokual ku e tresnan aki a kometé, loke nan a hasi. E abuso. E abuso ku nan a hasi kontra un turista. Figuranan di hustisia, tur. Tur ta hendenan ku Ora Richard topa nan, nan konosé by naam en toenaam. Ke men nan sa bon bon ken nan ta. E dog catch ta wowo será ta yega nan e e e e e e polisnan mester stuur e auto pa yega na Jan Flemming 34. Automatic pilot mester hiba nan. E dog catch mester yega nan automatis. I ta lamentabel si, pasobra manera mi a bisa ayera, na final de la cuenta, mayornan ku faya den edukashon di nan yu, na komunidat ta haña i ta paga e prijs. Ta kòrda Hillary Clinton kasá, promera primera dama di Merka i bisa it takes a village to raise a child. I i lokual e ke bisa ta ku ta henter komunidat huntu nos tin ku hasi nos esfuerso pa lanta e generashon nobo. Hopi bia antes bo ta tin hopi kontrol sosial, bo echa un baina asina aki, un man ta sali for e banda di bisiña kaba bo ta hañ'é i ora bo bai kas bo ta hañ'é otro banda. I meskos e tempu aya si bo haña sla na skol Ta ketu ketu bo ta bai bo kas. Bo no ta bai kontra na kas ku frera dal bo òf jufrou kinipi bo. Paso e ora na kas bo ta haña e real McCoy. Awendia e generashon ka bin despues, e yunan ku a haña sla tur tempu a sinti ku e edukashon ku nan a haña di nan mayornan no tabata bon. Anto nan ta bai siña mihó, no, bo mishi ke mucha, mester kiko, awel bo ta laga e muchanan lanta riba bo. Anto mira kiko nos a lanta awe. Mira kiko nos a kria awe. Problema, pro, awe no ta problema sosial. No ta problema sosial, ta e forma kon bos nan a lanta i kria boso yunan den un forma ku nan por hasi i deshasi, benta nan na wela, laga wela kria nan. Nos a krea monsternan den komunidat ku un dado momento awor tur hende ta manda kabes. Tur hende ta bisa, no, sera nan, sera nan, kiko, benta yabe afó. No, esei no ta solushon tampoko. Esei no e solushon tampoko. Nos mester korigí nan, nan ta hóben. Korigí nan di tal forma ku nan ta bai hasi koki mas. Lo manera Speed a bisa, tur tres tin un historia polisial kaba. Bo ta kere 21 aña, 24 aña, ta mucha bo ta. Mucha muhé tambe, no? Ya kaba bo a kai den man di hustisia. Bo sa ku nos tin imágen, no? Bo tin imágen kla pa mi di mucha muhé? Bo mustra bo no. Ey, nos pueblo no. Nos pueblo ta atento riba tur nos noticianan. Pasobra ora cu nos a pasa e mucha muher cu a cay cera, cu su mama kier a sconde. Ayer e mama mi gina manera kier a haci poco desorden. Nan a donder op. Mi colega nan mi a donder op. Nan wak no ciega mi. Nan mi a donder op. Pasobra bo ta un mal mama. Si bo ta un bon mama. Bo yu no cay cera asina. Bo yu no cay cera. Y bo ta tapa pe. Y bo ta tapa pe. Esey ta e co. Ami mester kai sera mi mama me ta saka mi na krak pafó hiba mi pa polis. Mi tata hiba mi polis un bia pa koe kens. Ta merece asi. Koe sa spanta mi. E tempo e koe sa komisaris ainda no. Tempo koe sa Wak komandante. Wak komandante ta. E ta gordo grandi kaba. Oh, bo spanta Man di hende. shobe. Spanta hende, spanta hende. Koe sa bo ta kore ki basi ku mi no. Bo kere benta mi den sel aki nan warda aki nan kaminda Sonesta. Sonesta ta Lela Sans. Mi ta lubida. Ta mucho mi ta ta. Pero mi cara di mi chalila te guarda di polis. Imagina bo. Pero anyhow. Pero pa bo comprende con nos mayornan tabata atende ki asunto aki. Pa mi splica bo con ami tabata worde atendi door di mi tata y mi mama na cas. Mi mama kibra palo di basora riba mi lomba. Mi tata Sin a bori mi orea, como pone un pida renchi na mi orea, a hera boli mi orea, dalme un kanti man laga mi kore di banda. Pa bo komprende. Pero kiko pasa den bo kabes ku bo ta pone un renchi orea? Anto bo sa ki ta mas tristu, mi a bin ku onvoldoende pa e firma. Anto ku renchi orea? Ku renchi orea. No ruman, ta kampeon mundial bo ta di mundu. Bo a komprende? Anto e ora ei, bo a komprende kon e wea kota ta bai tempu ayá. Anto bo tin ku keda stul será tambe. Bo tin ku tuma bo wanta, boka será, bai skol bèk seki jefrou Kachita sin firma. Anto E bo haña for Kachita, si for Kachita tambe tira man. Tambe ta tira man. Ah, keda keto. Pero anyhow, pa bo comprende con e bill tabata bay e tempo ya, anto e tempo no sin telefon pa yama 131 pa bi pa denuncia, bo ne? Ta asina cu ta bay. Pero awe nos ta kinan sinta. Y awe mi ta kere ta esaki ta e manera cu mester worde hiba. Pasobra un mucha asina aki, mama ta tapa pe, pero el a kere cu polis di Aruba ta sokete. Anto e ora ei nan a ricibi e man habri pa trae cas. Bo a comprende? E dos chubatonan aki tambe. Na kai nan wela nan ta biba i nan na hayan. Pero ora ku nos a pone e imagennan di e bichota, esei ta e mama no, esei ta e mama. Esaki ta e mama, esaki ta e mama ku a bai skonde yu, ku a bai kere skonde yu etsetera. Ayer mi hasi zorg na yep, nan a ke bai kaba. El a bin gina manera mi kopo sa daña su nomber. Daña bo nomber, abo daña bo nomber. Pasobra si abo a Kria entrega bo yu yu drechi. i bai entrega bo yu of habri kas pa nan buska bo yu ku abusá di un di turista cual bos tambe ta biba aki di dje ya e kos ku pasa pero bo bai warda hopi bui ay ora esei ta e consecuencianan anos ta cubri noticianan aki bo gusta laga asei ta paso ta un atentado contra nos turismo ta loke bo yu tambe ta envolvi aden awo nan a manda nos mesora imagennan por ehempel. Ate galiña aki. Ta ta hende ku ta post bo mesa kona nechi no. Ta ken ku ta ta e bichota di Po Chikito. La Karol G de Po Chikito ta. Ate ku champagne den boka. Champagne ta ken ku ta no. Nan tin comida mucho mas bunita pero na momento ku nan ko tambe hermano nan a manda nos video pero speed boso nan tin video mucho mohe yo nan a detene kaba bia pasa na Tankilander den un akshon ku kibramento di glas. E ora mi di bata kon awo? Awel e mes un auto! E mes un auto! Ata e number ei, 45 503. E mes un auto. E auto ki bira berucht. E auto ki bira auto konosí pa hustisia. Bia pasá, problema grandi den Tanki Lener, na un nightclub. E mes un auto. Ata e auto aki. Ata e imagen. Nos ta pasaba ku imagen, ku prueba bo mes wak. Mes un number di auto. 45 503. Dia nan a detené bia pasá aya na Tanki Lener huntu ku un par di hende maka. E tempu e kaba sin ku nos sa, nos a kere ke ta bai trep, lugá shon ta riba un trep di maldat. A teki e outo ki nan a konfiské den esun den e kaso di turista, esaki ta dia ku nan a detené. Ata imágennan di dje gebui nan nan mantra i lomba, ya, e ku su kompañeronan òf no sa ken e hendenan ki ta, pero e dia ei ta tin Kiko nase di ei? bringa, destrukshon, kibra outo di hende, un desaster ta tin. Pero einan bo ta wak ku ya nos tine kaba gebui den pasado kaba ke men no ta por biaha i mi ta kere e ta kana ku mal amigo. E ta kana ku mal amigo. I si bo ta kana ku mal amigo E ora ei bo ta den problema. I esei mi ta mustra bo. Esaki ta e outo, e meun outo ta den wega. Te aki, bia pasa wak e ta smile tambe. P'e ta un orguyo di nan buya bai kuné. Ku smile riba kara. Esaki ta mucha muhé, la bichota de Po Chikito, la Karol G. De Po Chikito, ku awor keda den man di hustisia pa kometé huntu ku otronan loke nos ta yama un atentado kontra e pilar di nos ekonomia ku ta tuni. Te aki, awor ke ta tapa kara, awor ke tin miedu, ke sali. Ke sali, awor ta kaba e kòrá. E wen sa. I wardando pa nan habri porta di oficina di recherche, ata Brian scondi atras nan, Brian Coleman. Ayer a casa Brian, no? Ayer Brian Kok. Bo sa cu aba kere cu aba kere cu mi mama di Dakota, mi mama ta special. Un un oyente bisa, mi mama ta djis bisa nos cu Santana di Boerhavestraat ta pa zuid ei mes. Well. Ke bo mira con e mama nan ta ta tempo ya. Pero de caso aki E mamanan, of e mama aki en todo caso a opta pa bo ta wak bo yu ta bai den mal caminda bo laga pa polis bai corigi, abo tin cu corigi. Ta bo yu ta! Abo tin pa corigi e muchanan. Pero mira kico nos tin awe, e e situacion aki y nos a tin señor Ramon Arnhem, alto comisario di polis. Ta tempo di pandemia ki tabata, tur e polis a cara tapa aynan. Si. Ramon Arnhem awe mainta a duna un conferencia di prensa na unda el a dirigi su mes na e comunidad di Aruba y a splica e desaroyo di e caso. Anke ayera nos a conversa cu vocero di polis, nos tabata presente, nos a papia ayera cu comisario Robert Candelaria, a haci un entrevista tambe riba insistencia di mi colega Speed, a puntr'e pa haci'e na ingles. I manera bo ta mira i te ku awe mainta mi a wak, mi a ripará ku e video ei a wòrdu mirá pa mas ku 30,000 hende. Pa mira ku e ta tin e efekto ku nos tabata ke pa e tin. Nos tabata ke. Pasobra nos ta ke pa e yega mas aleu i el a yega mas aleu. I pa bo mira ku tin biaha notisia ei ta yega mas leu ku bo ta kere. Awe diripiente mi a haña un email pa mi bira representante di AFP, Agensia di Prensa di Fransia, ku kier pa nos representá nan na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Ta kere tur e noticianan aki ka bin for di Aruba, el a pega. El no ta. El a mira imagennan no, con con activo mira nos team ta. Con nos nos team a handle e noticia. TV Francia nan ke un afiliacion awor aki cu nos. Nos ta orguyoso di esey tambe di un banda, pero nos no ta gusta e mal noticianan aki, pero E des ora e des y bo tin cu handle e. A nos a handle e tin hende ta bisa, dicon bosnan ta coge noticia ki sin kle pa hende nan? No, bo tin cu sa ke. Pasa, bo tin cu mustra cu esaki pasa, y esaki sali. Esaki soluciona. Anto e comisario papia na ingles, ma ripara hopi rubiano me a shere riba tur e pagina di Facebook di All Things Aruba, etcetera. Pa e yega unda e mester yega y el a yega. Y esey ta un cambio caba nos ta mira den maneho di Cuerpo Policial Aruba. Bo ta mira hoki cu tin un vision, bo ta ripara cu tin un maneho. Ramon Arnhem a trece poco biento di di biento fresco. Un aliento nobo. Un aliento cu bo ta sinti tambe cu recherche a traha cu smaak. Di e prome tambe bo a mira cu caba den den for di cu bota drenta tambe. Bo ta sinti e polis a tin mas smaak. Atrobe tin motibo pa sigui es trabou. Pero laga nos skucha Alto Komisario Ramon Arnhem un ratu. Bon dia y bon aña tur hende. Mi tin un bon i un mal notisia pa kompartí ku boso. Dia 26 di desèmber un akta di maltrato severo a tuma lugá banda di tereno di waf rond di ocho or i mei di anochi. Un turista di krusero a wordo maltratá despues ku el mira un aksidente tuma lugá. E persona tabata einan pa entregá su veiwagen despues di a pasa un dia dushi ku su famia. Nan tabata pasahero riba un barko krusero. E persona a bai wak si tur kos ta bon ku esnan envolví den e aksidente. Ora ku el a bai wak kiko a pasa, a hendenan den e outo sali i agredí e víktima severamente. E víktima a haña diferente fraktura den su kara i e víktima su famia a keda traumatisá dor di susedido. Esaki ta teribel pa e i su famia. Esaki tabata e mal notisia. Nos ta konfifí ku e víktima i su famia. I awor mi lo konta boso e bon notisia. Di dia esaki a tuma lugá, nos koleganan i e Ministerio Públiko a traha inkansablemente pa e pa resolvé e kaso aki. E resultado ta ku nos a detené kuater persona, ku ta dos hende homber i dos hende muhé. Mi kier gradisí kada kolega ku a traha duro pa yega na resultado aki. Mi kier mi kier enfatisá lo siguiente, Aktonan di violensia ta inakseptabel na Aruba. Esaki no ta pas na Aruba. No kontra lokal i ni kontra turista. Aruba ta konosí komo One Happy Island. Nos isla ta esun mas segur den nos region. Nos kier pa esei keda asina i nos lo hasi tur lo posible pa mantené esei asina. Ofterwel, tur hende ku kometé aktonan di violensia, nos lo detené nan i nan lo wòrdu presente na korta pa responsbalisá pa aktonan pa nan aktonan. No lag'é yega asina leu. Violensia nunka no ta e solushon. Violencia nunca ta e solucion. Asina Ramon Arnhem, Alto Comisario di Polis a a duna di conoce den un un statement cu el a haci na Papiamento. Aki aya e e el a pasa cu un jeep four by four riba e Papiamento, lenga medio cu conopi rato, pero el a ta comprende y e ta haci su best. Y comunidad ta aprecia ke ta hasi su best tambe pa e dirigí su mes da e idioma di Papiamentu. Nos ta kòrda den pasado nos tin komisario Jan van der Straten biba shen aña na Aruba bai ainda papia hulandes. Pero esaki ya kaba ta diesinku di augustus el a huramentá un dia promé ku dia di polis i ya kaba den apenas kuater luna e ta bai lès di Papiamentu e ta e ta E ta lucha, e ta haci su best y tin bia nos haci e pregunta na hulandes, e mete contesta na papiamento pa e train. Y el a bisa corta en bes di corte, por ehempel presenta en bes di presente, pero e ta haci su best. Y e ta haña un dikke voldoende tambe pa e parti aki. Nos ta encurasha tambe pa e sigui den e asunto aki di e papiamento. Desde dje atake kometí riba e bishitante krusero, Sarkis Gitani, outoridat a traha fuerte pa por a detené esunnan ku a kometé e akto aki. Polis a detené kuater persona di kual tres tabata enbolbí den e kaso di maltrato i un ta e mama, pero falta un atakadó ainda. Nathalie Racine, kasá di Gitani, ta sigui di serka e kaso aki. El a informá nos di bintikuater ora dòt kòm ku e ta kontentu ku a detené e personanan aki, pero ta preokupá Pasobra tabatin un di kuater sospechoso ku ainda falta pa detené. Nan ta mustra di ta bin di e mesun orígen, komunidat òf famia. Inkluso a bis'é ku ta kere ku e persona tin un pasado kriminal. E ta haña ku tabata algo bon ku por fin a detené e sospechosonan. Nos ta pendiente pa e video aki tambe. Aki rato nos ta bin kuné pa asina e komunidat por skucha. Nos a skucha polis, esaki ta e señora, e kasá di e víktima ku ya kaba a mira e video. A mira esun na ingles tambe di komisario Candelaria i tin un reakshon mesora di parti di e famia. Aruba laga nos splika esaki tambe. Nos a bisa i nos a hasié. Nos a bisa for di e promé dia ora ku e kos ei a sosodé, nos a bisa ku nos lo bai eksponé e hendenan aki. Bo sa dikon? Pasobra mi ta kere esaki ta e forma ku nos por manda e mensahe afó ku ora ku bo faya asina ei, Prepara bo pasobra pa nos bai korte y castigo di hues ta djis simplemente un castigo. Pero hendenan asina mester wordo exponi. Exponi pasobra loke bo a haci por ta, mi ta bisa bo cu no por wordo pordona, pero hende mester sa kendenan na Aruba ta comete tipo di abusonan asina aki. Y ta hendenan cu No ta prome biaha. Bo ta komprendé? I ta p'esei nos a anunsiá i nos a bisa, Nos lo traha ku alma i kuerpo. Nos a pidi e pueblo pa na momento ku bo mira un movishon, tuma kontakto ku nos. I e pueblo ta sigui nos. Pueblo ta kontakt nos. Pueblo ta yama nos. Pueblo ta sigui nos. I nos a zòrg, i ora ku nos yega, ku nan mira nos yega, nan ta mende, Bon, ta ku ki mishi boso ki nan? Anto e ora ei nos ta komprondé otro, nos ta yega na afsprak ku otro, i asina huntu nos ta wanta tur kos te na e momentu ku bosnan komo outoridat duna lus bèrdè, pasobra i i i tene bon kuenta no ku mas kaso ku presentá similar, anos tin biaha no ta sinti ku e kastigo ku ta wòrdu duná ta sufisiente. Keremi, pasobra nan ta bai será, niun hende no sa ken nan ta, nan ta sali bèk, nan ta bolbe sigui. Anto e ora ei e kastigo ta pa pueblo sa ken ta esnan ku ta kometé e aktonan aki. Ta p'esei nos ta zòrg komo nos trabou pa eksponé figuranan peligroso asina aki den komunidat. Meskos ora ladron tambe hende drenta hòrta, nos ta zòrg tambe pa saka potrèt di nan. Pasobra nan ta sali awe, mañan nan ta bolbe kuminsá atrobe. A poko dia ei nan ta tin ladronnan ku tabata hòrta den kas di turistanan ban di hotèl. Ya, nan a nan a a novèmber nan a sali na binti binti dos. Ya fiesta start atrobe den e kasnan ku ta wòrdu gehuur na turista etsetera etsetera. Ke men nos tin ku Expose e hendenan aki pa asina tur hende sa kende na ta esnan ku ta kometé e aktonan aki kontra nos turistanan. Asina tin hopi mas ke men esei ta parti di nos trabou i nos ta un bon koperashon tambe di kuerpo polisial na momento ku nos yega i si tin afspraknan ku mester wòrdu hasi nos ta kla pa koperá ku tur i nos ta gradisí nan tambe pa e konfiansa ku nan tin sigur den nos media. Mi no por papia pa otro, pero nan tin konfiansa den nos, nos tin konfiansa den nan, i kaminda ku nan pidi nos koperá, nos ta zòrg pa nos koperá pa asina kasonan wòrdu solushoná. I si mester yuda den kualke kos pa yuda solushoná un kaso, nos ta promé pará den rei pa hasi esaki tambe. Ke men nos sanger, den nos sanger, e trabou di polis ta kore tambe. Pasobra Speed Andrade a krese danki na trabou di polis. Einan bo a traha mi nomber. Paskel ta yu di polis. Pa bo komprondé ku huntu nos tabata riba kaya. Ta manera ora nos riba kaya, ta manera un patruya riba kaya. Asina ta nos tabata traha. Ke men pa bo tin un bista mas o ménos. Bel nos skucha Nathalie Razin, e ta kasá di e víktima i pa nos haña su promé reakshon despues ku ayera polis a anunsiá ku e tres, ta ta kuater, e mama tambe un rato pa nan lag'é bai, Tres sospechosonan prinsipal di e kaso di maltrato di e turista kanades, tur tres ta tras di trali. What is your first reaction towards these detentions? My first reaction is that I'm very happy that they finally found some people. I'm a bit concerned though because there seems to be a fourth suspect that was not arrested yet. Um, I'm being told that they seem to be all from the same background and or family or community. Um, I think also that I was told that they had a criminal past. So I, I really believe it's a good thing that they arrested them finally. And this fourth suspect is, um, do you have any clues um, towards um, who, who, they, who or she who it is? It was so dark, Marco, uh, in the parking lot with my where my husband got attacked. Um, and the guys, what they did is they put their shirt over their nose. Yeah. Attacked. Um, mind you, it would be easy, possibly, for my husband to recognize voices. But he is not able to talk right now. He can only mumble, as he is probably for 8 to 12 or I don't know how many weeks he's going to be like this, uh, eating only from liquids. Uh, possibly with the voice, he would be able to uh, recognize the attackers who we attacked him to kill him. The only reason why he's left alive uh, is because they got disturbed by us passerby, because he, they would have attacked until they would have killed him. And how is the recovery process ongoing? It's really, it's really hard, I believe, on you and your family. It's uh, hard is not a strong enough word to describe it. Um, he's on heavy, heavy, heavy medication. Um, the pain is incredible. Everything is fractured. The two orbits, the upper jaw, the nose, everything in his face from his, you can see his eye, red, everything down, completely fractured. Every face, every bone is fractured. So I don't know if they used some metal stuff to punch him, but, uh, and the rest of his body is full of bruises. So he's under um, medication and morphine every four hours. We had to increase the intake because the pain is too strong. And you've been in contact with the police of Aruba, the, uh, the, the detectives that are investigating the case. Have they reached out to you in this uh, couple of days? The first time I heard about them is yesterday at about 10:30 a.m. Uh, it's um, Ramon Amhem who called me. He said he had left me a message before, a day before, which I did not see, did not get. But I, he did reach out to me for the first time yesterday. Frankly, Marco, if it was not for the social media, and I must thank you also, if it was not for you, we would have been left in the dark, Marco. There was no information whatsoever from day one, nothing. Zero. If it wouldn't have been from you and Sabine, who were kind enough to forward some information that you found out here and there. Listen, we were in the hospital for four days in a row. I didn't have time to report this or to. The, the only way we were able to get any sort of information was through you and Sabine. Nobody reached out to us, nor the police, nor Royal Caribbean to find out if we were doing okay. No one, nobody. And now you're going to wait for um, for trial and for also you you wants to come back once this case goes on if it goes uh, further on trial and for um, th that part of the finalization of this whole ordeal. Absolutely, we're we're hopeful, not only for our sake, but for the sake of Aruban, who have to live with these types of individual on a very small island with what 100,000 people. This is not very safe to have these types of people around and I understand they've been around for a little while. I was also told by an informant that they were supposedly possibly linked to credit card frauds. I think and between you and I, I think the police has a lot more reasons that we don't know about to go after these people, notwithstanding the fact that my husband got attacked. I think there's a second motive there. Um, Because they did take it seriously. And I think they took it seriously because there's a second reason for it, other than the attack. That's my feel, let's put it this Esei ta e reakshon di e famia, un entrevista hasi un rato pasá dor di nos kolega Marco Espinosa di Cangaguala ku a trese i a kombersá ku nan i puntra nan promé reakshon despues ku ya kaba ta konosí ofisialmente ku e ta kere tur òf mayoria di e abusadornan ya kaba ta den kustodia di kuerpo polisial i despues di un investigashon ku a wòrdu hasi dor di e tim di Recherche di Oranjestad enkabesá pa señor Roy Hodge, señor Lua Cham i tambe su demas kompañeronan di trabou aya na warda di Recherche na Wayaca ku ta konosí den terminologia polisial dar uno, ya, Dienst Algemene Recherche di Oranjestad, anto nan a handle e kaso aki. I ora ku nan a sali tambe, nan tabata pidi tambe koleganan di K9 tambe pa presentá pasobra si si mester lòs e kachó, si un ke kore, hermano bo sa ku ta mal kos, kore bai, anto nan laga e kachó bai riba bo. Pasobra e kachó nan ta lòk, nan ta lòk nan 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 ta lòk nan boka i nan no ta laga bai. Ke men esei ta. Pero nos ta kontento ku e solushon di e kaso, nos ta kontento tambe ku e turista ta rekuperando. I. Ta spera si ku for di outoridatnan duna mas atenshon na e famia. E señor ta bisa, Ayera Ramon Arnhem a yam'é promé bia. No, el a yam'é mas biaha si, pero el a yam'é mas biaha, El a bisa ku. pero e telefon ta pagá. Aparentemente ta yam'é telefon di di e hòmber. Awel, Awor nos a el a faya, yam'é. pero nos a faya. Fe dia bintiseis nos mester ta na telefon ku e señora tur dia. No ayer. Nos mester zorg pa nos tin un liña directo cu e famia, sea ta polis, esnan di turismo, gobierno, zorg pa trece nan bek tambe. Señor Arnhem a bisa mi cu el a el a yama e señor, a yama e numero di telefon, pero Rumannan. E numero di telefon cu nan tin ta dje homber. Anto mi ta kere e telefon awor ta paga, anto ora e Mi ta señor. kere nos mester a check cu embahada di Hulanda na Canada. Manda hende na hendenan aki nan kas, na hospital, mand'é un fruit basket, hasi algo rumannan. Ora bon, Canada ta un merkado ku ta kresiendo. Hopi, hopi Canades ta bin Aruba. Hopi Canades ta bin Aruba. E, i manera bo ta ripará na e kas, I nan tin plaka. I bo ripará na e kas ta señora ta manda, no? E ta papia, ta zundra. E hòmber ta trankil, di nos entrevist'é na na aeropuerto. Señora ta ta skèrpi. I esaki ta e kasonan ku no ta krusa kai yama yama prensa merika kanades. Mi kaba ku nos pais. Kaba ku nos isla. Pasobra ku nan rason tambe pasobra nos tres chabalito disidí di bai ataká nan. Ke men ban trata e hendenan aki nèchi, duna nan e atenshon nesesario. Pakiko ta nos ta manda regalo pa hende? Wèl aki nan manda un fruit basket, manda un ko, get well soon. Minister Dangio di Ber, Minister Rocochon, bo pidié nada, pasobra tanto bale tela aki ta. En sa mes ki ta pasando aki. Danki Dios ku tin Ramon Arnhem, ku ta handle hustisia hoki suave, suave. Anto e otro amigo den Vondelland a rabiá, pasobra en tin poder mas, pa bo nan dirigí hustisia mas for Vondelland. Awor hustisia dirigí for di Macuarima, kaminda ku mester dirigié. Awel, nos mester zòrg pa nos trata hende aki nice, pasobra Nos pais, Aruba, a faya e turista aki. Nos a fay'é nos tur. I si nos, keremi, si nos no eksponé e ko aki, tur e departamento, no no polis no, pero mi ta piensa ki nan e e departamentonan enkargá ku ko, tur lo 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 won bira kara di ser oke e ta otro kaso, de ke? Pero nos a eksponé esaki pasobra nos a haya e yamada di hendenan preokupá. E señor mismo nos. Tambe, si. Señora yama binticuatro ora. Taxista a dun'é nos number i e señora i nan a kontakt nos dirèkt, e señora. I e señora bisa den entrevista ku Horace Piet, el a bisa nòmber di un sanina ta ke un hende ku a ayud'é einan. Pasobra nan, kòrda bon ta riba barko nan a bin ta bai ta bai bèk. Nan a bati nan pas nan a yega Porti Na Waf. Porti Waf. Porti Waf nan yega. Ante e guy ku a hür un auto bisa nan, no, boso por para e auto tras pa mi, tras di waf mes, i nan ta parker e autonan. Anto ora nan bai parker, e hende ke ataká nan. Ataká e hòmber dilanti su tres yu muhénan. Imagina bo bati e hòmber dilanti su yunan, yunan ta traumatisá, kasá traumatisá, niun hende no wòri ku nan. Un taksista, un hende a duna nan number di bintikuater ora dòt kòm. Anto dje dia ei Marco a tin kontakto ku nan, a keda papia ku nan, nos a keda pusha pa polis tambe por hasi moveshon, kiko, i ta p'esei e señor ta bisa sinta pa e sanin òf un tal sanin ka yud'é. I Marco. Dun'é hogar. E no sa di nada. Ta p'esei mi ta bisa, kon por ta posibel ku na henter Aruba, henter turismo di Aruba, henter hustisia di Aruba, ayera Ramon Arnhem a yama yama e e señor. Nos mester ta na liña kuné tur santo dia, rumannan. E mester a haña un fruit basket, e mester a haña un karta di gobièrnu, invitá, paga su kuenta na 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 su kuenta na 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 hospital. Ban hasi algu, Pero ruman. Rocco tin tempu, se ta preparando su agenda di biahe pa e aña aki. Rocco, pa tantu rabia bo tin riba nos, ta Marco ta haciendo trabou di public relation pa bo aki. Pasobra si ta pa Marco, e señora lastra nos tambe. El a kabi bisa, Thanks to you, Marco, ku mi sa ki ta pasando i e por papia ku e pueblo di Aruba i e señora sigurá nos awe ku e ta sinti e kalor di e pueblo di Aruba tambe ku ta konviví ku nan, ku ta ku ta mustra nan ku nos e kok a pasa aki, nos komo pueblo ta kere af. Nos no ta di akuerdo loke a pasa aki. I nos ta aplaudí hustisia, nos ta aplaudí e kuerpo polisial, Recherche, Ministerio Públiko. E fiscal tambe so bia atencion ta bay riba recherche pero ta ta bon pa aclaria si no cu ta Ministerio Publico ta dirigi e investigacionnan hudicial y den e caso aki mi no sa ken ta e fiscal pero e fiscal tambe a a a a pusha cu awe nos tin un caso cu ta practicamente cera y y y nos por ta un poco mas tranquil pero awor nos tin cu haci nos trabao preventivo. Aruba Ports Authority mester zorg pa tin camera tur camindanan. Nan a cusa pone luz caba. APA mester zorg pa mas luz, mas camera di seguridad. Y tur e joyeria na e banda tambe paso. Mas seguridad tambe e banda, laga e security nan cana rond. Paso abo bo mira nos mi ke mi amigo ruman Mark Figaroa trece decenas di crucero. Pero si nos ta bay maltrata e turistanan ta dweilen met de kraan open. Mane pa dal un famia aki Ba manga full e promocionnan di Na turismo. Canada. Ki ora nos bai Canada bisa no Aruba sa safe place. Bo tin señor ki ta hisa su dedo y bisa mm mm mm. Tempo ya bo ta bo ta bai Walmart bisa oh from Aruba ah Natalie. Bo ta como de? E koe keda no. Bo ta bai New York subi un taxi from where are you? Na scucha mi cu Milly ta papia. Nan ta bisa mi si ta di unda nos ta. Pero nan ta como di papiamento. Nan ta bisa nan no from Aruba. Oh that missing girl. Man mi ta gani habi por di taxi sali na kareda bai. Ata mi tin ku bai. Tampoco di e glas di e kopa Oh, ata mi, ata mi tin ku bai tira mi speech, splika e taxista ku di un miyon i piko, 1.200.000 turista ku ta bin Aruba, un mucha muhé kor un paranda mardugá subi den outo ku hende robes, ke el a subi ku hende ken konosé, ante koba e fout di kua nos ta lamentá. Pero mi ta hasi nan e pregunta mesora. Abo ta kere ku si ami bin New York i nan bula den un outo dos ora di mardugá na Bronx ku un hende ku mi konosé, bo ta kere mi ta yega na pida pida? Lo mi yega asina aki, meskos ku mi a kai dilanti Marina Pirata aki. Ta na wèrki na pida pida nan lo haña mi tòg. Ke men, mi ta hustifiká, no, mi no ta hustifiká. E koi loke a pasa na 2005 tambe ta robes, pero bo tin ku mustra nan ku ta un insidente ta, no ta un fenómeno ku na Aruba everybody gone missing. Pero pa bo mira kon un insidente por daña henter e koe a manka Aruba na 2005 no. Spito no kòrta e muchu bon pasobra e nèt dia e koke a pasa Spito ta bou ku chu. Tempu el a bai operá su 5X pa el a yega awe na medium. Nèt den 2005 na mei di Natalie Holloway ta mi so a manehá e koe pasobra Spit a kabi operá i el a yega Aruba e homber sa ta ta ora bo kabi operá bo no keda bon bon mesora. Era e flow den baki den koe bani korte no. Anto nos tabata bai den solo, kiko, bo ta kòrda prensa merikano ta tei, nan ta kore nos tras pa haña video, pasobra ta nos so tin tur informashon, nan nan por yega unda nos ta yega, bo ta komprende? Anto nan ta kore nos tras, anto ami ta kore den outo ku speed, bebe awa, kiko, un koba la maria, el a pasa den su tempu, ta nèt den e tempu ei di Natalee Holloway. Tur kos ku nos tin ke pasa, ta p'esei mi ta bisa, nos tin ervaring kon nos por manehá un senario i un situashon robes, anto e ora nos ta bai haña problema. Ke men biaha aki mi ke pidi tur hende i a kaba bo ta skucha un kritika ta bin di e señora ku ta ayera polis a yam'é prome be ke men reshershenan slachtofferhulp. Nan nan ta tin numero be si. Nan ta tin numero be se bai buska e numero yama Marco Espinosa duna boso e numero anto ya ku boso no tine yama Marco. Paso meneer Candelaria tambe a bèl'e. Keda na liña ke señora aki mas pro mas frekuente posibel keda duna un update Pasobra e no ta bai yuda, pasobra e hòmber ki ta na strò e ta bebe no. E no por kome, e no por papia, tur kos ta kibrá, kasi wowo ta kibrá, kak, anyway, kran, e gai gai hopi sla. Mi sa ku ki rabia e dos mucha hòmber aki ku e mucha muhé ta tin riba dje, òf ta riba kiko nan tabata pa nan por a maltratá e turista dje estado aki. E turista asina nada. Anto awor bo ta mira, ora nos ta papia speed, bo ta mira awor ki rònt di waf. Akshon! Akshon a kuminsá pa pone kámara. E ta importante. Lus, lus, lus. Lus, mester pone lus. Mester pone camera y y mester zorg pa e bandi ta safe. Bo comprende? E ta oficina di douane kisas kita. Si, pero miho e joyerianan di pone camera mal lihe pasobra pa gobierno pa dia gobierno pone camera ta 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 pasa aki un par di aña. Joyerianan tin camera pero mi ta kere awor ki ta momento pa nan upgrade nan cameranan y pone un camera di un tiki mas calidad ya. Caminda bo por haci miho bo por haya miho material ora cu bo algo por sucede rond di banda pasobra Mi ta pone biaha ku nan i dal atraco riba joyeria i banda. Ya, mas ku un biaha. Anto e ora ei, bo no mester bin e ora ei ku un material ku no ta sirbi, anto bo kere ku polis tin ku bai hole ken a hòrta den bo lugá. P'esei mes ta bon pa den e kaso aki kamera, imágen di kamera ta yuda hopi den kualke situashon ku presentá. I awor aki nos tur mester pone man na obra pa prepará. Kon aki ta señalnan ta? Señal. E ta kos malo ku a pasa, pero e ta motibu pa aktivá tambe i kuminsá move ariba e kono ku mester. Un usuario atento a manda mi un mensahe ki dan speed. Nos tin un kuerpo polisial dos na Vondellaan. No, na mek e wak. Bo sa kiko ta nan trabou eigenlijk? Interpol. Unda Interpol a keda aki? Unda Interpol? Ta Interpol boso ta? Boso a papia ku Canada kaba bai buska e famia spori op nos? No. No, toch? Ta pasei di mihonan koe e Interpol i pone bek bo Korps Politie Aruba. Meneer Arnhem, Hende Aruba. bai ke Interpol i bek. Pasobra bo koe Interpol duna e otro hende, nan ta hasi nada kuné. Aruba, Amigo, bai amigo, suave ke mi man. sa, mi ta bai suave, pero la, laga nan kaminda nan ta. Pasobra e hende nei ta hoi problema na kousa den kuerpo. Nan yuda kuerpo na nada. Awor ke nan, nan a sera un kabes, nan kere ku nan tur ta bai huntu bou di un dak. Paso nan ta 3000 dollar pa luna pa ta Interpol, no? Paso nan ke lanta, nan ke lanta un cuerpo policial, Armá. un cuerpo armá ban di cuerpo policial. Ku por hasi investigacion. E nan aki, nan ta, sa ki intencion nan tin? Pero Interpol ta kai bou nan. Awor nos tin un turista ku nan a maltratá na Aruba, nos mester contacto kuné na Canada. Interpol. Unda Interpol ta? Nan ta bezig den auto nobo, nan bai auto nobo. Nan ta bai auto nobo? Eh, ta Unda auto nobo. Interpol ta? Rocco, unda bo brother ta? Unda bo brothernan ta ku bo a stashoná ainin? Nan ta bezig biendo kantika pa karnaval. Imagina bo ku na Interpol, na NCTVI, dos trahadó di NCTVI ta sinta den kokolishi. Anto tin politik den ko'i? Dos trahadó di NCTVI ta sintá na kokolishi. Bo por splika mi? Direktamente bou di? Bou di minister Chong. Bo ta komprendé ku nos ta politik bezig, anto tin kasonan grandi, asalto, maltrato di turista, bo ta buska Interpol, bo ta, Interpol ta zoek! Waar is die Interpol? Interpol is zoek! Helemaal zoek! Ta komprendé nos ta kouchi bolo, kouchi bolo. Roka bo ta tin gana di bira minister, pero awor bira minister bo ripará ku bo gusta politika. Pero politica no gusta bo. Pasobra di dia bo a sinta den funcion y ruman, bo ta score onvoldoende trai otro. Bo ta pone mi amigonan chines tempo di onderbouw, ora nan bay over, juffrouw ta bisa nan, nan a bay over wegens leeftijd. No pasobra nan ta sabi, en todo caso. Esaki ta un or mas diestres minuut, nos tin Ora exacto, aki nan den studio. Mientras tanto shownan, corda bon cu Wingtung Home Center ta warda bo pa asina bo haci bo compra. Sí, pa bo cas tur loke bo mester, bo mueblesnan ariba di di dos piso, puro muebles ruman, anto bunita muebles. Hasta bo mester kashi Seti komedó, seti sala, delaste un koko bo tin mester kos pa bo kamber, nos tine na Wintun. Yega serka nos na Wintun, Wintun ta espasioso, e tin hopi kos mes eidenan, tur kos pa kushina. Tur loke pasa den bo mente, for di un wasbak te na weya ku kuchú, ku fòrki, ku kuchara, pa restaurant nan tin delaste un kos tambe. Ya, kos pa bebe kòfi, pa bebe te, kanika, bo mesa tur loke bo mester pa bo restaurant, bo ta haye tambe na Wing Tun Home Center. Bo mester habon i hopi kos mas. Tende, Wing Tun ta un lugá no, ku ora bo drenta, kosnan ku bo tin mester, ku no a pasa den bo mente, ku bo mester dje na bo kas, ora bo mira ei den bo ta bisa, esaki t'e. Bakinan di plastic pa warda fruta, warda bo kosnan aden. Bishita nan un rato. Mi ta invita bo. Nan tin un set di konan di flor masha bunita mes. Pasa un rato na Wingtung. Wingtung ta warda bo pa yuda bo ku e servisio ku abo. meresé, ya, pa su rato, pa su rato na Wintun. Tambe, pabou di Wintun bo ta haya Les Capuchinas, ya. Einan fo'i mainta bin saboreá un kòfi, sinti un rato gezellig einan mes pabou di Wintun, den Rudolf Arendstraat, bo ta haya un grupo di e new generation ku un atenshon spesial na kliente, ku un menu spesial tambe pa e klientenan. Kòrda bon, nan tin sekshon ku no por sinta trankil durante dia. Hasi bo trabou riba bo laptop, bo tin un sekshon kaminda bo ta haya bin i nan kome, nan mes ta yuda bo na bo full service i bo tin un sekshon spesial ku tambe ta kai bou di e dak di Les Capuchinas ku ta pet friendly, ya, pet friendly, esei e ta. Ke men nan ta warda bo na Les Capuchinas, pasa bishita nan. Tambe mi kier recorda bo ariba e Sit on This di Office Systems Aruba. Office Systems ta warda bo cu tur loke bo mester pa bo oficina, pero tene cuenta cu e stoel, ya, e stoel, si bo ta sinta oranan largo tras di bo desk of na bo computer etc. Awel e ora ei bo mester busca e Sit on This. Anto bo ta bin einan, bo ta bin sinta un rato, anto fit nechi den e stoel y cumpre mesora tambe Aya na Frankrijkstraat na Office Systems ku tin tur kos pa bo ofisina, pa bo administratie ta kompleto. Risa Innovation Manpower ta buskando hende urgente, urgente pa traha. Nan mester bartender, room attendant, housekeeping, waiter, general cleaner, mesla, cook helper, security, maintenance, maradó di hero, construction helper. Shownan hopi urgente nos mester hende pa traha. Bo ke habri aña ku trabou? Awel e ora ei, Risa Innovations Manpower ta kla pa yuda bo. Servisio kompleto di personal pa hasi cleaning tambe. Construction, FNB, ya bo sa, security, yama nan awo si bo mester trabou. 741 0161 749 7690, ya, Cero Blanco 39 D, Unit uno, di ocho di mainta pa cinco di atardi, di djaluna pa djabierna. Nan ta warda ariba bo. Risa Solution Manpower Building Your Future 24 shete nan ta on pa bo. Eco Gas tin bo boter di gas, ya, na tanki flip via drive thru. Bo ta paga i nan mes ta saka e bòter i nan mes ta pone esun yen pa bo pa bo bai kuné. Esei ta Eco Gas. Tambe, si bo ke gas komersial, nos ta instalá e tanki, nos ta bin yené segun e demanda. Yama nan awe 592 7292. Nos ta warda ariba bo. Blossoms Ta kaminda bo por pasa kome di sinkor pa dies or. Bin dinner sabroso. Nan ta deliver tambe. Yama Blossoms awe hasi un reservashon. 586 3388. Fast Ticketing Branch ta warda riba bo tambe pa bende bo bo ticket pa bo bay biaha. Si, nan ta keda aya na LG Smith Boulevard pariba di Wendy's Boulevard. I kòrda tambe riba Fast Delivery ku tin su avion ya pa hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Tuma kontakto ku nan na 588 0640. Karga i dokumento. Antraco Plaza ta yama bo bon bini pa bo sigui sostené Loke ta negoshinan lokal bou di un solo dak. Bo ke saborea un pizza? Domino's Pizza t'ei pa bo. Bo kier kome kuminda saludabel? Purely Green ta warda bo. Bo ke hasi gym? Tin un gym eden. Bo ke kumpra muebles? EQ3 ta warda bo. Tambe bo ke kumpra paña bunita? Lendy Boutique t'ei pa bo. Bo ke hasi huña di man, huña di pia? Rockstar Nail and Spa tambe t'ei pa bo. Bishita Antraco Plaza. Nan ta warda ariba bo. CarQuest ta kaminda pa bo kumpra e piesanan di bo outo si bo no ta haye na Aruba. Bo ke kumpra azeta, oil filter, fuel filter, air filter, wiper, tapijt, tapi wiel, etc. Etc. Azeta, nos tine pa bo na CarQuest na Piedra Plat. Pasa bishita nos, nos ta kla pa yuda bo. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama 165 mesora. Forenses ta yega mesora, dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, e proseso ta bai mas rápido pa drecha bo outo. Smart System Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Yama nan awe 588 4259. E ta keda poko pabou di rotonde di Piedra Plat i asta nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. I si algo si alarma aktivá. A to Z, Roof and Home Restorations, awa ta sigui kai, bo mester expertonan pa decha bo dak, 741 48 dies, 741 48 dies, esei ta e number di telefon di A to Z pa decha bo dak di kas, dak di negoshi, kita dak, pone dak, traha dak. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta duna servicio na e pueblo pa lasta container, sí, y tambe si bo mester rosa tereno, basha edificio abou y lanta tur cos bai cune, Hink'é den man di Atco Heavy Equipment ku tin ekiponan pisá pa handle tur esakinan pa bo sin problema. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon kaminda ku tambe tambe nos kier rekordá bo ku ah esaki tambe nos tin ku pasa Patrick. Señora Iris Rafael de Cuba a bai sosegá. E tabata un fiel oyente di Enfoke, ya. Fiel oyente di Enfoke, señora Iris Rafael de Cuba, a bai sosegá segun mi di Dakota. Un fiel oyente i nos kier a bisa tambe den nomber di famia i konosínan ku djaluna nan ta hib'é pa su último lugá di sosiego. E ta un fiel oyente di Enfoke ku señora Iris Rafael de Cuba sosegá na pas. Un fiel oyente djaluna nan ta hib'é pa su último lugar di sosiego. Ku e sosegá na pas. Kampeon ta kòrda bo ku e pinda herbé tei, pinda pa herbé tei, e pinda pa herbé tei, ke men bai buska di bo trempan na kampeon. Bai promé ke kaba, pasobra ayer el a kaba, awe el a haya mas. I tambe bo mulato i filet di Mulato, filet di mulato i mochi di mulato ta warda riba bo. Pascal, bo ta on? Bo ta ei? O bo a pega soño? Mi ta ei, mi ta ei. Bo ta on ku bo telefon pasobra bo. Esta verificando un koki, por lo menos losi. Ah, si? Si. Papia un otro koki nan pasobra carnaval a drenta, djasabra awor tin e prome parada di carnaval, ta e evento di carnaval di mas grandi den un aña. Kòrda bon, esaki ta e fakkeloptocht djasabra awo, segun Edmond Croes, e vocero di gobierno di Aruba, ku e fakkel ta uitverkocht i tin 10,000 hende a paga kaba. E ta uitverkocht. Hey Edmond, pas den kaya, kaya ta habrí! No, Edmond di ku kaya tambe, mi sa 8,000 hende a bai dia dos. Aha, pero dai, dor ku nan habri. Ta kere e me a bai para ku un watch bai konta. Pero Darren van Ommeren, ku ta e presidente di smaak, a bisa Edmond, sera bo stoel. Ken a bisa bo ku ta uitverkocht, ken a bisa bo ta 10,000. E gruponan no ta uitverkocht. Bo ta den un meme, homber. Bo ta meskos un meme. Bo ke papia ko pa gobierno, pa Kiko ke bisa ta? Pa hendenan no keha ku no tin plaka. Pasobra ata nan a bai den fakkel. Tende, e hende bai den fakkel, bai den para di lus of no, ta fo'i bo asunto. Ta ku bo plakanan ta bai anto. Ora abo ta biba na Orlando, biba na Miami, biba den hotel, biaha ku bo famia, Ke plaka ku bo sa strika den gobièrnu, pueblo ta bisa bo algu? No, abo no tin nada di bisa pueblo. Ah, ta uitverkocht, bo ta chercha, 10,000 hende. Manera ku kos ta bon na Aruba, pa bo tapa medida. Tin shen dies mil, shen binti mil hende biba na Aruba, 10,000 hende bai den fakkel. Sa ke men ku tur hende kos ta bon? Sa ke men ku tur e penshonadonan ku tin ku paga pa nan remedi, tur kos ta oké ku nan? E koriente, e risibi koriente. E risibi koriente ku bin haltu, tur ta oké? Bo ta kere tur e Tur e muchanan grandinan? ku ta para riba brug pa tuma plaka pa deporte, pa sigui ku deporte, pa su ruman deporte. Ainda no tin plaka. Bo, bo ruman a primintí hende ku loto bin bèk pa pueblo. Na unda? Na unda el a bin? Ke dede mi mei. Mira aki, e kanadesnan ta hari, nan ta hari bo ruman, Hari, brother. i hari abo tambe. No, abo nan ta ni bal hari, paso. Pero promé ku nos bai na e parti aki, shownan tene, tin un problema. Masha dia nos mester a pone Sí, koki. basta tempu kaba. E wak, tin un, wak, e shownan di DOA, alo, Malon, Malon. Frank Benita. Frank Benita, abo ku ta aspirá pa, pa, pa skòp. Malon. Malon pa bo bira e director di DOA, sigui soña. Sí, bo ta cana chupa trae tur gobierno. Chupa trae tur gobierno pa bo bira director di DOA. Pero mira aki, bo bai haci un, pasa coy un machete, ora bai un chens, pasa cabe mata nan bani tanki lene nei. Paso, E pueblo, e pueblo a manda bisa bosnan, DOA, Frank Benita, Malon Cruz, you had one job to do, wak aki. That's the job you don't do. Esei boso mester haci. No saca potret cu Andy Cruz, saca potret mani Evelyn Wever Cruz. Boso ta mas politiek bezig cu boso ta haci trabou cu boso tin cu haci. Dienst Openbare Werken, DOW. Mata ta crece, pasa riba tur borchi trafico. Hendenan no tin, ata e video nan bo mira kinan, bo mira cu e no tin visibilidad den trafico. Anto Malon Cruz a studia den trafico, no. E sèl estudio ta ingeniero di tráfiko i mi ta kere Marlon den bo estudio bo mester por a haña ku bo por laga mata krese pasa riba bòrchi pasobra hendenan no sa unda pa stür unda pa bai. Esaki ta manda un wegwijzer ku ta kompletamente tapá bou di ta kie mata ta kuihi? Mata kuihi, si. E mata kuihi nan a pasa riba dje. I gana bai di reton tanki flebi banda nan si kumi. Ke men e e e gainan ku ta gana schaal zestien, schaal vijftien na DOW ora bo sa un chèns koe kaminda di tanki flip. Tanki lengua tanki flip, anto wasi boso manda un ploeg pa hasi e trabou ku boso no ta hasi. One job to do, DOE, pero nada ke ber. Pueblo ta rabiá ku bosnan pasobra bos ta kobra sin traha. Kore den dienstwagen, kore ku yu den dienstwagen, bai superfood ku dienstwagen. Pero koe e auto ei ku gobièrnu ta paga pa bo no, pasa e kaminda tanki flip bo mira ku bosnan ta durmiendo den lus berde. Ora bo ta keiru ku bo yu den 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 den. Promé bo kumpra ice cream. Aha, ku ora bo ta keiru kuné ku bo yu, ku bo kasá Ku auto di pueblo. dings, ku auto di pueblo den e child seat, e ora ei pasa wak e mata dal un kuina. buelta. Bam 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 su rondo, pasa tira un bista. Anto wak, pasobra segun mi bosnan ta kore wowo será riba kaminda, pasobra tin yen kos ku bosnan mes komo DOW por konstatá i manda e plugnan bai koa. Pero Manera mi a bisa caba, nos e minister Ursel Arends ta biniendo y nos a papia cune un rato pasobra djis aki rato pasobra tin algun cos cu nos tin cu aclaria ariba e asunto di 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 como e di e e coi sushi ki e plugnan tambe etcetera pasobra awor ki nan spat e plugnan for e otro Patrick. A mira cu City Spectra awor tin seis plug Y City Spectra si ya pa dia dos, dia tres nan a pone tur hende activo activo. Y ayera tin candela na dump tambe nos coleganan a cubri tur esey. Pero awor nos bay ke parti carnaval pasobra carnaval por cuminsa entrante dia djasabra awo. Bo sa dicon? Mañan djabièrnè. E minister di cultura. Ta bai celebra Sera su bagara cu su champaña, anto e ora ei bosnan smak. Por cuminsa traha. Bos por cuminsa tene carnaval. Pasobra el a bisa mientras cu tres rey no pasa cu ta parti di Aruba su cultura, Tres rey ta parti di Aruba su cultura segun Xiomara. Minister di Cultura. Ok, pa por comprende. Papiando di otro departamento, Departamento di Infrastructura y Planificacion, dep, ta informa cu e aña aki tin algun cambio den hacimento di peticion y otorgamento di precario vergunning pa kavels di carnaval. E formulario pa peticion of pa haña un lot ta solamente disponibel online y pa download e formulario click riba Carnaval 69 anto print esaki. Ariba cada pagina di formulario tin cuater peticion of un lot, dus mester corda corta esaki na cuater prome cu deposita den e buzon corespondiente den e hal di Infragebouw. Pa compra di zegel, stampia pa e formulario por acudi na postkantoor. Cada zegel mester ta na balor di cuater florin pa cada peticion of pa cada lot. Despues di a yena e formulario completo y a paga zegel stampia por pasa deposita esakinan den e tombola corespondiente den e hal di Infragebouw na Sabana Blanco number 68 durante oranan di oficina, cu ta entre shete ora y mei pa diesdos ora y mei di merdia y di un ora y mei di merdia pa cinco ora y mei di atardi. Ultimo dia pa entrega formulario ta djaweps dia diesnuebe di yanüari y djabièrnè dia binti di yanüari lo saca e lotnan. Algun punto di atencion di depto bisa bo cu lo mester yena e formulario completo, formulario incompleto ta bira invalido. Mester tin un e-mail adres y un un persoonsnummer balido di e peticionario. Mester scoge na momento di yena peticion lot entre LG. Smith Boulevard of Vondellaan riba e formulario. Na momento di sacamento di lot e peticion lo wordo asigna na un number di kavel automaticamente basa riba numeracion di kavels disponibel. Pues, e aña aki no tin escogencia di kavel via mapa mas. Mester yena e formulario di ventkavel, mester deposita esaki den e buzon cu ta corresponde na e area bario pa unda cu bo ta haci peticion. Na momento di sacamento di lot, e peticion ta wordo asigna na un number di kavel automaticamente basa riba numeracion di kavel disponibel. Pues e aña aki no tin escogencia tampoco di kavel via mapa mas. E formulario mester ta completo y yena corecto pa ta balido. Dado caso cu e no ta completamente automaticamente e ta cay afo y e siguiente formulario saca for di tombola ta wordo asigna na su lugar. Esey pues ta un informacion cu deb ta comparti cu bo. Si abo ta interesa pa busca un kavel pa bo mira carnaval na Oranjestad, bo tin cu haci esaki lihe. Diesnuebe di januari ta ultimo dia pa bo entrega, pa bo haci bo peticion pa bo bay den e tombola y dia binti di januari nan ta saca e. E ban pone e ganadornan of esnan escogí cu lo haña nan kavel canto di caminda. Mientras tanto, prome cu nos, perdon, prome cu nos bay cu entrevista cu Minister Ursel Arends cu ya caba ta den studio hunto cu nos den momentonan aki, mi kier a djis corda bo un rato. Ban topa na Gloria, pasobra na Gloria bo ta haya bo restaurantnan kla pa bo saboreá bo kuminda. Olive Garden ta warda riba bo aya na Gloria. Ban topa na Gloria, ban wak un sini na Gloria. Ban saboreá un kòfi na Starbucks, ban kome un rato na Sizzle, PF Chang. Ban the movies un rato, pero mira e imágennan aki di e kumindanan sabroso ku bo por haya aya na Olive Garden. P'esei, ban topa un rato na Gloria. Tambe shonnan, mi kier a bisa bo ku e-post ta warda riba bo. E-post, sí! Bo ke shop online? Na Aruba bo no ta haya loke bo ke? Wèl, bo por shop online ku e-post i unda ku bo ta na Aruba, nan ta bin delivery pa bo tambe. Hasi bon uso di e-post su servisio. WhatsApp nan, 592 60 80 pa mas informashon. Tambe, Island Finance, si bo ke hasi bo soño bira realidat den bo aña nobo, awèl e ora ei e ta posibel. E por bira realidad danki na Island Finance, ke men bai buska bo loan aya na Island Finance. Apex Cement, e miho cement, e cement fresco, empaketá na Aruba, bo ta hay'é na Atco Concrete, Apex Concrete, y tambe na Do It Center, nan tin'é pa bo tambe. Airco bo mester cu ta gasta poco coriente, ta di Airtec e mester ta. 583 9944 592 2540 Nos tin kuater tipo di airco, entre otro Daizuki, Comfort Star y si bo mester pieza pa bo stoof, bo dryer, bo wasmachine, etc. Etc. Nos tine pa bo tambe. Bo dentadura ta importante, bai seca e Clínica di dentadura mas moderno na Aruba. Esey ta Dental Solution cu Ernesto Bermudez cu ta cla pa atende bo cu implante, corona di porcelana y mucho mas. Yama nan awe 592 9398, 585 3255 y nan ta cla pa yuda bo. Tambe e restauranten di Wine and Dine ta warda bo. Sí, bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More, Hadi Kurari, Mumba, lugarnan den área turístiko ku bo tambe komo lokal por sinta kome dushi i disfrutá di ambiente ku tin e banda. Òf, bo ta bai kinan na Ke Pasa? Òf tambe na Café de Plaza. Si bo tin gana di bai lamá, e ora bo ta bai na Surfside Beach Bar pabou di kurá di airport i nan ta kla pa yuda bo. Cu ariba Taco Bell tambe. Taco Bell ta corda bo cu awor cu nan tin e new loaded potato squares, ah? Beefy, bacon, bo mes sa, bo tin e den combo, den box, tur esey bo ta haya cu e new loaded potato squares di Taco Bell cu ta keda na Santa Cruz, Patras di korte na Kirikiri Building i tambe ariba Sasaki. Bekwee Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Kumpra bo katochi, seka Bekwee Lottery. Kaminda bo ta mira e logo, drenta einan kumpra bo numbernan. Apex Concrete ta korda bo tambe ku nan tin santo pa bashi, santo pa pleister, blòk i pavers tambe nan tin pa bo. Ecotec, e baki sushi ku bo ta buskando pa bo negoshi, pa bo kas, Ta di Ecotec e mester ta. E servicio ta tremendo. Nunca bo ta tende keho di Ecotec su servicio. Autocar tin autonan electrico pa bo. Bin nos sera bo deal mesora pa bo bay cu bo auto nobo nobo di Autocar. Eynan mes nos ta sera e deal pa bo via e banco cu abo ke traha cune. Y ora bo ta papia di azeta pa auto, azeta pa motor di boto, I pa transmission etc. Bo ta papia di candle oil. E bottle kora tapa preto. Esei ta e azeta di candle oil. Shona sangura ta lantando kabes atrobe. Eliminando kriadero di sangura, bo ta kuida salud di bo, di bo famia i tambe di bisiña. Kontrolá rònt di bo kas pa awa, awa pará, pos i otro shushedat ku por retené awa rònt di bo kas. Tin biaha, nos ta lubidá ku yerba ta fungi komo un lugá perfekto pa sangura skonde. Eliminá yerba i tene bo kurá limpi i bunita. Ku produktonan di Weed Killers di Primito Pest Control. Primito Pest Control! Nan tin un stok amplio di produkto inkluyendo e famoso Gramoxone ku ta seka e yerba al instante i tambe nos tin e Roundup i Eraser Weed Killer. Ke men yama nan awo. WhatsApp nan 592 0801 òf yama nan 588 4000 i kla bo ta. Si Mart Crown tambe tin un tremendo servicio awor aki na e lugar nobo, e supermercado mas grandi y central na Aruba. E ta keda riba Watty Vos Boulevard. Bo ta haya paña, cosnan electronico ariba full paña, abao full un supermercado masha grandi mes, espacioso, carniceria, lugar pa bende beleg, bakery. tur kos nan tin pa bo. Bishitá nan, nan ta warda bo. Anto Birkenstock Store tin bo sandalia tambe. Esei ta Birkenstock Store na i ta na backstage tambe. Bo por hasi bo manicure, pedicure etc. Yama nan pa reservashon 583 35 11. I La Moderna tin ganga riba Kets pa bo hasi ehersisio. Bo Reebok, Kets di Florsheim tambe nan tin pa bo. La Moderna, tela, paña pa tur hende. Paña pa hende hòmber, hende muhé, mucha hòmber, mucha muhé, sapato pa mucha. Yega serka nos, La Moderna, kumpra bo karson, bo kamisa, bo faha, bo dashi nèchi. Bo sali bon bistí tur momento ku pañanan di La Moderna pasobra tur siman ta drenta paña nobo na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Do It Center ta keda na Kamakuri, Sabaneta i tambe Super Do It Center na Shaba. Tur material di koriente nos tine pa bo pa bo instalashon, hasi kambio, box, cable, tuberia, delaste un kon nos tin pa bo. I Super Do It Center ta kòrda bo ku nan tin tambe un supermerkado ku tur kos ku bo mester Pa bo kas. No lubidá. Olde Molen, bo ke bai trep, bo ke saboreá un bon kumida den mardugá, te ku tres or di mardugá, hermano, i den wikènt te sinkor asta te seis or, e ta posibel. Anto na Olde Molen, hopi seguridat, dushi ambiente i bo ta sali kontento kontento. Ya? Paskel konosé e lugá ei bon bon. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino. Bo ke bishitá nan un rato? E ora ei bo ta hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot i gana plaka. Felis i kontento, lokalnan i turista ta gusta bishitá e Wind Creek, Cresta di Seaport Casino. Lucho Towing ta takel bo outo, yuda bo ku truk pa mudamentu, servisio di forklifter, 593 41 25, i Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Ke men anda hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, triglicerides. De las un tèstnan bo por hasi nan. Anto prevení diabetes, hasi tèst espesial tambe pa suku etsetera. I a aña habri hasi un tèst general. Bisa misa ka nan, bisa nan mi ke hasi un tèst general. Anto resultado bo ta bai kuné na bo dòkter i e ora ta splika bo, ey esakinan bo tin ku tene kuenta kuné pa bo bira du biba biba dushi i largo meskos ku nos. Asina. Paskel nos ta bai kontinuá pasobra aparte karnaval. Tin candela ke tu bai riba dum. Porta será pero tin candela. Ami sa ke mensahe nan ta mandando kinan pero hermano pa cuanto tempo bo sa bai keda manda mensahe cu sentimiento di candela. Mi ta comprende. Minister tuma un paso cu nos sa y nos a bisa cu na caminda mester bai tin ahuste. Pasobra si bo warda riba mep cu avp pa regla dum. Bo ta 60 aña mas. Bo tin wara 60 aña, ante ora ei nos por bisa mañan ku Yamanoto ku Hooiberg ta e dos seronan mas grandi na Aruba. Nos por bisa Parkietenbos tin e sero di mas haltu na Aruba. Nos lo muri bai, e sero ta sigui krese. Pero, i nos sa ke koke tin pasa, ku e no ta bai ta fásil, pero mi ta kere komunikashon ta importante, Patrick a bisa tambe, pasobra aye, anteayera òf te ki dia nos a yega einan, Papia ku hendenan para afó, hende ku ta traha pa DOW. Anto nan di ku nan ku ta traha pa DOW. Nan sa ku dump a sera. Mi kere DOW mi di mas responsabel si. Si kere bo manda un karta entrante tal fecha. Pone un memo. E dump ta sera i loke bo sta kòrta riba kaya komo plug. Ta bai otro kaminda. Ta bai otro kaminda. Awor aparentemente na Barcadera nan a traha un lugar pa pone tur loke ta mata kòrtá ku yerba ku nan ta atendé kuné riba kaya. By the way. Mi sa kua plug ta bezig den Vondelland, pero bos tin tres kuater dia ku tin yen sushi, saki sushi òf sako pretu ku yerba poni ariba e ful e ruta ku ta ruta di karnaval. Bos tur kere basa un chèns pasobra mi ta bai biaha awe, mi tin bèk djadumingu. Si djadumingu bos no kohe ainda, mi me ta bai ku mi vèn, mi ta piki nan, anto mi ta wak unda mi ta hiba nan na e boso tereno di barkadera ku bos tin enanan pa benta yerba ku mata etsetera. Mi ta kòrda kon yama e tipo di sushedatnan ei. Green waste. Green waste. Green waste. Awel, green waste. E no ta bai nan. Paso, aparentemente, mi tin tres, kuater dia ta wak e mesun saco nei, pero mi a mira ku tin hende trahando bai Zuid si. Mi tin hende preparando pa e kavelnan, pero pasa ku e saco nei prome ku nan habri nan for e otro, anto bo ta haña tur e spat riba kaminda, por favor. Pero esei te. Pero Pascal, nos tin Minister Ursell Arends den Minister studio Ursell awe. Arends den studio ku nos. Minister. Ayer anochi nos ta kuné nan. Sí, nos ta hopi ku bo, minister. Kon ta bayendo? Kiko ta bo reakshon? Kiko bo a sinti di komunidat despues di bo desishon pa promé di yanüari? No, na promé lugá, esaki ta promé biaha ku mi ta ei tambe pa e aña nobo aki na Enfoke. Mi kier a kuminsá na di un mensahe di union i positivo. gradisí boso pa tur e oportunidat ku boso duna nos den binti 22 i tambe ku deseá boso un bon aña pa binti 23 ku e por ta un aña eksitoso pa boso i ku boso por sigui brinda informashon na nos komunidat tambe i tambe pa boso famianan tambe ku e por ta un aña eksitoso. Igualmente minister. Desde binti òf desde 31 di desèmber Dump di Parkietenbos ta será. Manera Speed a bisa, desde un inicio mi tabata sa tambe cu e proceso no lo bay facil, mirando cu a dura nos 70 aña pa construi e cero cu tin enanan y e ta bay requeri tempo pa nos por cambia di nos habitonan cu nos a crea tambe durante e ultimo 70 añanan y e E proseso a kuminsá kaba dia 22 di febrüari 2022, ora nos a hasi un promesa i nos a lansa tambe e plataforma di Trash to Cash. Dia 22 di mart, un total di 24 kompania a partisipá i a brinda nan perspektiva kon nan ker yuda gobièrnu di Aruba solushoná e problema di desperdisio, unda nos ta pasa di stòrt desperdisio riba landfill di Parkietenbos pa bai over na prosesá esakinan. Krea grondstof ku nos por usa lokalmente òf grondstof ku nos por eksportá. I netamente 24 kompanianan aki tin di nan ku ta riba e blueprint paso nan a hasi invershonnan kuantioso, mi ta tribi di bisa Patrick, invershonnan miyonario pa por prosesá desperdisio. Tin di nan ku ainda ta invertiendo i wardando nan ekiponan yega pa asina ki nan tambe por kuminsá prosesá E tipo di desperdicio cu nan a identifica cu nan por procesa y mi mester bisa cu e e e proceso ta canando. Awor ki nos ta den e parti di ehecucion. E prome waste streams cu nos a redirigi tabata 22 di augustus tabata Taira. Eynan tambe nos a sinti e resistencia pero awor ki nan tur e companianan ta registrá na Ecotec, nan ta depositá nan taira, Ecotec ta grind esaki, saka e hero, pasa e hero over pa Daltra i e taira ku nan ta grind nan ta mand'é pa Carentra, Carentra ta usa e proseso di pyrolysis ku ta separá e carbon black for di e taira. I ta prosesá e taira i ta kombertí den azeta. Nan ta den e proseso final awor ki nan pa negoshá ku FEMSA pa e azeta aki por wòrdu usá lokalmente. E FEMSA por us'el pa web mes tambe. Dus esei ta e proseso ku ta andando. I pa loke ta trata e otro desperdisionan, mi mester bisa ku djamars kaba Ecotec a kuminsá operá. Nan a risibí un total di 62 pikòp. Di e 62 pikòp ni dos persona A rabia bisa ku nan no ta sa, nan sa ku nan mester paga, pero di 62, 60 a depositá nan desperdisio. Tin di nan ku a trese green waste so, esei no mester a paga, i esunnan ku a a trese otro tipo di desperdisio, ku ta bulk waste manera nos ta bisa, di yin kos mesklá den otro, eseinan a paga tambe. Dus mi ta mira ku e reakshon ta positivo, no solamente pa loke ta trata e seri di Parkietenbos. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra awor ki ku Parkietenbos ta será, ayer anochi e kandela mes ta mustra pakiko nos mester a sera esaki, no awor, pero añasnan kaba anterior. I awor ki nan tambe mi ta sinti ku e komunidat tambe ta on board, mi nan ta bisa na ingles, ku E manera kon e maneho di desperdicio tabata ta den ultimo añanan, esaki no por sigui mas. I mi ta kere e ta trese un alivio pa ful e bario, un alivio pa ful Aruba. Mas ku tur kos e e e e pa loke ta trata e e threat, manera di e menasa pa nos salubridat. E menasa pa nos úniko pilar ekonómiko, turismo, pasobra esei ta e promé kos ku bo ta wak ora bo yega Aruba komo turista i último kos ora bo ta den avion. I e otro tambe ta e menasa pa nos naturalesa i esaki ta kosnan ku e kambionan ei no lo pasa di awe pa mañan, pero awor ki ke ta será nos por kuminsá atendé ku esakinan. I ya kaba den e siman aki, manera aña habri, a tuma kontakto tambe i ta tin kombersashonnan ku e kompania ku a instalá den pasado riba Parkietenbos e proyekto di Waste Away pa wak kiko e ekiponan ku tin iden, kiko ta e posibilidatnan ku tin. Si Selimar mes disidí di eskohé un òf dos waste stream ku nan ke ku nan kier prosesá. I tambe e siman ku ta bin ki tin kombersashonnan tambe ku institutonan hulandes pa yuda nos prepará pa bai sana ful e área akinan. Dus e sanering di e área tambe Lo tuma lugar e aña aki nan tin fondonan riba begroting 2023 specificamente pa sania e area tambe. Dus e ta un proceso cu ta andando, ta diferente cosnan ta canando paralel cu otro awor aki nan pa por yega na e maneho di desperdicio cu nos tur kier mira. Y awe tambe e borchi a wordo poni na entrada di Parkietenbos cu tin. e blueprint simplifiká ku tur hende ku yega einan por komprondé tambe na unda nan mester bai depositá nan desperdisio. I e vishon i loke ta tumando lugar awor aki ta ku nos no ta bai dump desperdisio riba un landfill mas, pero awor aki nan tin kompanianan di sektor privá ku ta prosesá esaki. I mi mester gradisí nan tambe pa e koperashon i e konfiansa tambe pa sigui e vishon ku gobièrnu ta establesé. I e ta un muestra pa mi ku huntu nos por, pasobra e aparato públiko, sektor públiko i sektor privá a bin huntu pa hasi esaki i mi ta kere ku e ta dura un tempu, pero pronto Aruba i tur e siudadanonan lo realisá ku ta pa mihó pa nos isla, mihor pa e produkto Aruba ku nos ta brinda na e turistanan tambe. O minister ta papia di sania. Kibi tin ku komprendé bos? Ta bai tèp e dum? Procesá loke tin of gewoon tap'é? Kiko di pasa? Segun tur e estudionan ku por baha algun di e meternan ku tin riba nan, si mi ta kalkulá ta alrededor di 30 meter e ta, pero tin sierto áreanan of e dokumentashonnan ku nos tin ta bisa ku bo no por bai koba tur kos pasobra tin sierto kosnan derainan ku nan ta bisa na ingles Bo ta open up a can of worms y despues bo sa con pa deal cune. Dus nos lo bay bahe un poco y despues cape y e idea ta of e vision ta pa haci converti esaki den un solar park. Dus segun tur e estudionan cu tin y e documentacionnan ta bisa cu por instala alrededor di 16.000 solar panel riba nan y tin apetito caba den sector priva y tambe den e companianan estatal. Pa pa atendé ku esaki. Dus esaki ta prosesonan ku lo kam enkaminá i mi ta kere una bes ku e ta sañá e orinanan es e proseso aki lo enkaminá. Pero mi mester bisa Patrick, ayer anochi ta te kandela ku nos a wak e propio trahadónan di Selimar a ta riska nan bida pa paga esaki i mi mester bisa si ku den e dianan ku ta bini, den e luna nos dilanti, Por ta, lo tin mas kandela, manera Speed ta bisa, pasobra tin hende lo ke manda mensahenan, pero mi mester pidi un kompreshon di e komunidat, pasobra una bes ku esaki ta kèpt, e kandelanan lo pasa pa pasado tambe. I mi ta kere ta e mensahe mester yega na kada un di e siudadanonan tambe ku E proseso a kuminsá, nos ta bai yega na un maneho di desperdisio responsabel i kada un di nos mester asumí nos responsabilidat. Minister, bo a papia ku siete inspector pa mira kon ta bai sigui ku kontrol, pasobra mi ta mira tin hende ta bisa, ah, ma yega einan, awor mi tin ku paga, awor mi ta tira e unda ku ta. E hende nos mester bai wak. Sí, ayera mes mi a wòrdu getag den un persona ku a enkontrá un un pick-up Dilanti su kas. Dilanti su kas. Mi mes a bai personalmente bai wak e área. Mi mester bisa e áreanan no ta ayera. Tin hopi tempu kaba ta wòrdu usá pa dump. So tin un sero grandi di di desperdisio tirá ei trasnan. City Inspector, KPA tur a a a tabata tei tambe i ta bai atendé ku esaki. Dus den e dianan aki nos tin personanan, dus inspektornan di BCI i tambe di DNM ta Atendiendo ku tur e kehonan ku nos a risibí tambe atraves di e aplikashon Fexi. Dus tur esakinan ta kosnan ku nos lo bai man duru ku nan. E APV, dus e Algemene Politieverordening, ta duna sanshonnan tambe ku bo por duna na personanan ku wòrdu entregá òf enkontrá ta hasi e tipo di aktonan aki. Nan ta aktonan kastigabel i nos ta kondená esakinan i nos lo bai man duru ku nan tambe pa loke ta trata e personanan ku ta kere ta haya nan mes ta bon ku por tira desperdisio unda ku ta rònt di nos isla. Ya. E dump tambe, e candela ei, kita bo sospecho ta? Bo sa Patrick, mi no ke specula nada. For di loke mi a ricibi for di gerencia di Selimar ta bisa cu e candela el a cuminsa alrededor cinco or, cinco or y media tardi. Nan a traha cu esaki te cu ayer anochi lat pa minimalisa pa e por sigui crece y loke a kima a kima y awe nos por ainda tin poco huma. Pero bo sa esaki ta ta algo cu nos a worde alerta caba si pa durante dianan di fiesta cu lo tin candela. Dus mi no por bisa cu si ta hende a sende of no, pero esakinan ta cosnan cu nos tin cu condena pasobra mi no sa ta ken nan nan lo a kier manda un mensahe pasobra e mensahe ta duidelijk cu dump ta cera y e ta bay keda cera y mas bien si bo ta sende un candela asina internacional intencionalmente ta mas sosten ta haya den comunidad cu Parkito Bos mester ta cera. Ya. E a papia ku e trahadornan di Selimar finalmente? Pasobra ta tin poko preokupashon. Sí, a papia ku e trahadornan. Tin un total di diesnuebe trahador riba riba dump di Parkito Bos. Awe mainta. Nan ta reparti den dos ploeg. Tur dos ploeg a haya un training y a wordo brinda tur informacionnan necesario di kico nos e vision ta y unda nos kier bay y kico ta e colaboracion cu nos mester di nan. Y e meta ta cu nan tambe ta bay ta esunnan of nan ta esunnan cu ta bay yuda nos sania e area akinan tambe. Dus esey ta e procesonan cu dentro di e simannan nos dilanti nos ta bay wak cu Tareanan ta bai kuminsá wòrdu ehersé kaba e ribanan pa separá algun di desperdisionan ku tin e ribanan i pa manera hero por wòrdu entregá na e kompanianan, taira ku tur eseinan, dus pa yuda nos minimalisá e trabou pa ora mester kuminsá na sania e área akinanan. Nan ta bisa mi minister ku tin un industria riba dump, ku tin un grupo di algun desenas di hende ku ta kana rònt di den ta piki piki ku ta purba resiklá e desperdisio, esta. Kon ta bisa? Hero, aluminium, metal, ke Tanto hiba nan daltra, nan ta sengpe. E hende aparentemente awo ta sinti nan mes ku nan negoshi a sera. Pero e intencion ta awo ku si bo tin aluminio, bo tin hero, e pueblo bai directamente na daltra. Korekto. I si bo tin ku haña un kope, nan ta paga bo p'e òf no, bo meta handle ku daltra. Sí, daltra ta ta paga pa e metalnan ku nan ta enkontrá, ta diferente Prijs ku nan ta kobra, dus tin Daltra i tin ICR tambe si mi no ta hera, tambe ta e otro kompania ku ta partisipá na hasi esaki. Dus nan ta dos kompania ku ta bezig ta risibí metal i a base di e peso nan ta paga bo tambe pa esaki. Ya, ya. I di e bario, bo papia ku e bario, minister, despues di promé di yanüari, despues di 31 di desèmber, bo haña un reakshon di nan? Di e bario, mi a bai hasi un presentashon huntu ku mi beleidsadviseur, nos a bai hasi un presentashon Den e luna di òktober, si mi no ta herá, a nos a duna un presentashon i a splika e bario e direkshon ku nos ta bayendo. I ya, tata tin sosten i tin hende tambe ku ta un porko skeptiko, mirando un ehèmpel di esun di e bario ta bisa ku kon nos ta permití Daltra sigui operá mirando e kandela ku a tuma lugá. Dus esaki ta prosesonan ku nos ta ta enkaminando. Mi mester bisa ku e kompanianan ku ta den e área aki ta operá den e riba terenonan di free zone. Hindervergunning no ta van toepassing pa nan, pero nos a elevá loke ta e rekisitonan ku nan mester atené nan mes na dje, na nivelnan, standardnan europeo ku nan tin ku atendé nan mes. Dus e ta bai ta hopi mas haltu ku loke e hindervergunning ta ta rekerí. I mi ta kere no solamente anan, pero kompanianan tambe ku ta establesé Na San Nicolas cu ta bay procesa desperdicio, nan tambe tin cu bay atende nan mes na e mes un requisitonan aki nana y esaki ta e cosnan cu nos a traha riba nan pa zorg pa nan ta in place y e bario mi ta kere dentro di poco nos lo drenta e bario un biaha mas pa duna nan splicacion pa nan comprende tambe kico ta e pasonan cu ta bay tuma lugar den e lunanan nos dilanti. Mi ke probecha e ultimo cinco minuut cu bo ta aki minister pa haci bo dos pregunta mas. Con ta cu bo Bali Plus? Bubali Plus, e proyecto tambe ta andando, dia, sorry, no dia, fin di maart e proceso di e masterplan lo wordo finalisa, e e e e e compania priva cu lo tuma esaki over tambe esaki lo mester ta cla na fin di maart, dus nos tin un rapport awor akinan di Royal Haskoning cu ta finalisando pa duna e direccion di e masterplan unda nos mester bay cu esaki y E lo bai rekerí un invershon milionario tambe pa instalá i pa tin un RWZI kompletamente nobo. I esei tambe nos ta bezig ta wak ku na 2013 gobièrnu a introdusí un environmental levy. Pero nunka a hasi esaki den un bestemmingsheffing. Dus e ta gewoon bai den algemene middelen. Anto mirando e nòmber ta environmental levy, e tempu el a wòrdu introdusí pa maneho di desperdicio, dus nos lo kier pa esaki bira tambe pa maneho di desperdicio, no solamente likido pero tambe e maneho di desperdicio solido. Ento di e forma aki e ta yuda nos yega na e planta tambe financia e plantanan y kisas tambe yuda nos cu e maneho di desperdicio solido. Dus esaki ta cosnan cu nos ta trahando riba nan y Den e próksimo tres lunanan esaki mester wòrdu finalisá. Minister ta menshoná di un kompania privá, kua kompania privá ta manehá Bubali Plus? Esei ta e lo mester pasa den man di utilities i ultimamente ultimately mi nan ta bisa na ingles e lo mester ta den man di web. Web. Dus pasobra e ora bo ta sera e loop mirando ku web. Web ta bai hasi invershon. Ya, esei ta kosnan ku lo mester determiná den último tres lunanan aki na nan kua de direkshon fiho ku nos ta bai. Anto e ora na nan una bes esaki ta kla, e ora nos lo anunsiá esaki. Pero esei ta e direkshon ku nos ta nos ta bai, mirando ku web ta esun ku ta produsí awa. Na diesnuebe 97, si mi no ta erá, ora web a wòrdu privatisá, e parti di RWZI a keda den man di gobièrnu. Anto, si bo a privatis'é, e ora nan bo lo mester a tuma e responsabilidat. Lusten en lasten. Korekto, lusten en lasten, pero nan a bai ku e lusten so. E lusten so, e lasten a keda den den man di gobièrnu. Pero mi ta kere esaki ta kosnan ku mester wòrdu, klaridat lo mester wòrdu tresí den próksimo tres lunanan. Arubus, minister, kon leu bo ta? Arubus ta, e ta bayendo bon. Nos ta dia dies di januari, si mi no ta erá, nos ta haya ta e ultimo e deadline pa nos por duna nos komentario pa loke ta trata e rapòrt ku wòrdu traha di PWC. I pa fin di januari esaki lo mester ta finalisá i nos tin un idea na e ora einan e direkshon ku mester bai ku Arubus. Mi mester bisa ku e ta un situashon finansiero tambe difísil. Na comienso bo ta corda cu e e ministerio a worde referi na un pretpakket, pero tin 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 trabaonan duro cu mester worde haci y tareanan y decisionnan cu mester worde tuma y mi ta kere cu transporte publico pa loke ta trata e tarea di Arubus nos mester bay wak con pa garantisa esaki y boso mes a tuma nota cu durante fin di di yegando fin di aña e trahadonan tawata pidi pa algun Kon bisa, algun kompensashon ku nan ta kere, nan ta den, nan tin derecho riba dje, pero e situashon finansiero di e kompania pa tuma e desishonnan den momentonan aki no ta e no ta e momento oportuno pa hasi esakinan. Dus, e situashon di e kompania ta un situashon difisil i mi a bisa den parlamento i mi ta bisa esaki un biaha mas ku mi ta kere ku a bira e momento tambe pa bai separá Aruparking i Arutram for di Arubus, mirando ku esakinan no ta kontribuí tampoko positivamente na e situashon finansiero i mi ta kere ku Aruparking si una bes e wòrdu introdusí bèk i den e forma optimal, e mes lo mester paga pa su gastunan di operashon. Pero minister duna mi un idea, awor aki Aruparking no ta kobrando. Korekto. Ke men Henter e personal di Aruparking i Arutram ku ta parsialmente paralisá tambe ta riba payroll di Arubus. Korekto. Sin ku nan ta hasiendo muchu. Dus esei ta wa esei tambe Patrick mi lo ke splika manera wak Arutram e ta poni bou di Arubus pero e no ta generá ningun entrada. No. Dus e no ta e no ta un atributo tampoko na transporte públiko. Pero segun mi nan tabata haña plaka di apa toh? Sí, di na januari 2019 e nan ta yama e CPF, Cruise Cruise Passenger Fee, e contract a finalisa y nunca a renoba esaki. Awor ki nan tin conversacionnan andando pa wak con por reintroduci esaki y no solamente cu apa pero cu full e cadena di sector turistico mirando cu e tram ta un atraccion turistico al a bira. Turistanan ta haci uso dje ora nan bin nan ta nan ta puntra p'e tram y awor ki nan tambe Esei ta e direkshon ku nos ke bai pa wak for di e sektor turístiko kon nos por yega na e fondonan pa operá e tram den su forma debido. I mi a tuma nota di e interview tambe ku señor Tieleman a hasi. El a krea su business operation, e modelo, dependiendo riba e tram. I dentro di poko lo bini konhuntamente ku Ministerio di Ekonomia, mi kolega Minister Geoffrey Wever, nos ta trahando pa atendele ku e petishon di e E komersiantenan ku nan business model ta basá riba Arutram. I Aruparking e ori el a keda un question Otro mark? siman mi tin un reunion ku Raad i gerencia di Arubus ku e presentashon final pa asina kinan nos finalisá kon ta bai restart esaki i una bes esaki ta kla nos lo kompartí informashon ku komunidat tambe. Si ta pa Ursula Arends bo ta habié bek o bo ta ser'é? Ami ta kere ku mirando ku e invershonnan a wòrdu hasí, dus ami no ta voorstander di kapitaalvernietiging, pasobra ta pueblo ta paga pa esaki, i si e wòrdu introdusí den forma debido, mi ta kere e petishon di komersiante di sektor privá i komersio di sentro di siudat ta pa trese órden bèk den sentro di siudat. Tin e rapòrt di ku nos a hasi huntu ku Universidat di Aruba a señalá ku tin mas di 90.000 vehíkulo riba Aruba i den sentro di siudat nos tin alrededor di 1650 parkeerplaats so. Dus ta bai tin invershonnan den parkeergaragenan ku lo tuma lugar, pero tur esakinan ta bo mester trese órden i i krea garantisá mobilidat, aksesibilidat i parkeo den sentro di siudat si nos kier mira komersio desaroyá na di e direkshon ku e gabinete aki kier bai. Dus pa mi, ami ta kere ku Aruparking mester wòrdu introdusí bèk. Nos a sostené bo den esei tambe, minister. Awor promé bo bai un krítika konstruktivo, minister. E asuntu di dum, nos a bis'é, nos a bis'é públikamente, mi a hasta pone riba bo Facebook, Boshi Wever rapia ku mi, pero mi ta mene, nos a mira avp ku mep papia di dum, i el a keda na papiamentu. Abo bin komo un partido ainda di dos asiento i bo ta tin e kurashi pa pa push'é, a sabiendo mi ta sigur ku aki aya tin poko oposishon den politika, pero bo a hasié i bo ta bai, mi ta kere na final lo bo logra. Pero mi ke bisa bo si minister, Mester hasi un poko promoshon. No ta tur hende sa ku e e e e dump a sera. I mi ta komprondé pasobra ki den enfoke mi a bis'é i bo a bis'é na yanüari, na febrüari. Un par di luna bo ta antisipando, bo a menshoná, segun mi asta korte a Ministerio Públiko a a wijs aan ku 31 di desèmber ta sera. Pero it's not enough. Ki men No. hendenan tin hende ku no ta sigui prensa, tin hende den otro mundu. Ami lo pone un bòrchi ifo, mi a kabi skucha, mi ta kontento di skucha ku minister a pone un bòrchi ifo na dump, si bo a yega ku bo pikòp bo por mira ku e ta será. I no solamente será, pero bai links òf bai rèks depende ki sushi bo tin. Algo asina minister mester sigui pusha un tiki mas pa e por drink door. Paso minister bisa un rato pasa sesenta of setenta aña nos tin un mal costumber di dump tur cos pareu. E pueblo tambe tin cu bay siña awor cu nos mester bay separa. Separa por nifica cu e sushi ta gratis. Separa por nifica cu bo ta bay haya placa pa e sushi. Pero pone tur cos hunto ta bay costa bo sèn. Sigur cu si. Y esey ta mi mi ta mi ta acepta e critica constructivo kinan Patrick pasobra Mi ta kere e ta un proseso un leer moment pa nos tambe y den e parti di e ehecucion awor kinan nos ta bay ta hopi mas agresivo den e promocion y den concientisa comunidad tambe riba e tema aki. Y mi mester bisa tambe Patrick mi a scucha na caminda pa kinan cu conhuntamente cu Speed bo sa bisa over di e ploegennan tambe anto mi kier a informa comunidad pasobra dia 26 di December boso propio medio a señala tambe cu e Santa Ana Oranjestad practicamente e ciudadanonan no por bishita e kelder di Y nos a famia. informa ayera cu nan ta drechando. Si, a dura dos dia, ayer y awe, e ploegnan cu recientemente a wordo realoca pa BCI a tackle esaki. Dus loke nos a haci ta mirando e situacion financiero, nos a mira di Selimar, nos a mira oportunidadnan tambe unda nos por yuda. Anto A keda un total di e 55 ploegennan ku tabata na Selimar, 40 a keda na Selimar, seis a bai pa Bureau City Inspector, tres a bai pa Santa Rosa i kuatro a bai pa FPNA. I di e forma akinan nos lo tackle e areanan tambe rond di Aruba pa zorg pa nos por mantene nan limpi. I e ultimo biaha ku segun mi e Santana na Oranjestad a wòrdu hasi limpi segun BCI ku nan a hasi el anto tabata oktober binti 21. I awor ki nan lo bai yega na palabrashonnan pa wak mirando ku nan ta kai bou di land. Normalmente ta DOW ta hasi esaki, pero si ta BCI su ploegennan mester bai asumí responsabilidat, nan ta kla pa hasi esaki tambe. Dus e ploegennan ta bai yuda nos tambe zòrg pa garantisá ku nos por tene Aruba limpi. Dus esei tambe mi kier a bisa ku ta tareanan ku nos a asumí i nos lo bai wak e ploegnan hopi mas aktivo den areanan ku hopi biaha ta Nos ta encontra desperdicio y mi mester bisa Patrick cu tin hopi hende cu tin mal costumber cu ta dump e desperdicio unda cu nan kier, mirando cu dump di Parkito Bos desde cu Selimar tabata den sergeants van betaling no tabata habri mas riba djadomingo y esaki ta cosa tambe conversacionnan cu e companianan di sector priva cu ta asumi pa haci e tarea akinanan pa wak si nan tambe por ahusta nan orarionan. Pa habri riba djadumingo ora ku mayoria hende ta hasi nan kola limpi ku nan tin un lugá pa depositá nan desperdisio. Dus e kambionan aki ta bai tuma lugá den e lunanan nos dilanti i simannan nos dilanti. Si bo kita bo pechi di minister den por a dal esun di rais, kiko ta e proyekto mas grandi di Ursula Arends pa binti 23? Ah, mi ta kere pa binti 23 tin diferente proyekto, Patrick. Pero tin un di nan ku ta bo anchor project. Ah, mi ta kere, mi no ke bisa esei pasobra tur pa mi ta mesun importante, pero den e. naturalesa, pueblo di Aruba y boso lo bay mira hopi cosnan grandi cu lo tuma lugar. Maneho di desperdicio, manera mi a bisa tanto likido y solido ta bay ta uno sigur grandi y y tin hopi mas proyecto den naturalesa y pa loke ta trata transporte publico tambe y of e parti di transporte en general pa garantisa cu e airport y of Aruba por mantene su nivel internacional pa cumpli cu tur e requisitonan y e tratadonan internacional lo mira cambionan y proyectonan hopi favorabel pa Aruba henter. Bon bisa nada si minister. No, no. Ba tira un ko masha masha No, mi, mi, amplio. Mi no ke komprometé mi mes despues pa mi manera pa ta honesto ku bo Patrick, mi ta kere ku hopi hende ta bisa ku nos a logra algo grandi den sera e dump di Parkito Bos, pero pa mi tanten ku nos no tin un maneho adecuado ainda cu e comunidad full ta on board, pa mi mi no mi no pa mi no ta cla ainda, mi no a logra dus mi no tin nada di celebra pero mi tin cu mi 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 ta consciente si cu e cambio grandinan aki ta dura nan tempo pa nos por tin tur e comunidad on board y compronde tambe y tur hende ta educa na e direccion unda nos tin cu bay dus ta bay tin hopi proyectonan y mi ta kere una bes cu nan ta tumando lugar mi lo por bisa I i mira bek kua pa mi ta esun ku ta duna mi mas satisfecho, pero mi plataforma di rais, manera Patrick sa, ta dos kos ku nos a kore kampaña desde 2017 tabata naturalesa i integridat, i pa e dos temanan aki nos a traha duru pa implementa diferente proyektonan i mi kolega minister tambe lo zorg pa desaroyá e parti di ekonomia. Dus, pero komo gabinete nos ta trahando fuerte pa atendé ku tur e retonan ku nos tin i mi ta kere ku poko poko pueblo lo mira esakinan Na tambe. 2021 bo a drenta den pito final di aña. 2022 tabata bo aña kompleto. Korekto. Kiko yori bo ta bira bèk aña pasá ta e proyekto ku un di esunnan mas importante pa bo? Ah, mi ta kere e e simia ku a wòrdu plantá pa nos por a yega awe pa hasi kambio drástiko na e maneho di desperdisio. Pa mi ta un proyekto grandi i mi mester bisa tambe e habrimentu di kaya grandi tambe. E no ta un kredo ku ami so mester tuma, pero tambe nos ta mira e reakshon positivo tantu di komersio i tambe di kon komunidat ta reakshoná riba esaki. I mi ta sigur ku mi kolega ministernan lo sigui traha pa vooral e minister di ekonomia tin proyektonan grandi i direkshon unda ke bai ku esaki. I pa 2023 tambe un di e kosnan grandi ku nos ta fokus riba djele ta parti di desaroyá e sektor di di sektor primario, dus tantu peska, agrikultura i tambe kria di bestia. Esei tambe ta algu ku nos ta bai ta e host tambe komo isla di e E conferencia di e Reino pa asina ki nan como Reino nos organisa unda nos ta bay cu sector primario. Ta wou mes en cuando weekend ta wou cu señora ta yuda planta etc. Si, mi no ta mi so a escoge pa drenta den politica, mi famia tambe ta sostene mi, mester bisa Patrick sin bo sosten na bo propio hogar, na bo propio cas, e no ta bay no. Mi Patrick, por menos finalisá, mi kier bisa si abo ku Speed tambe por kontribuí grandemente na maneho di desperdisio. Mi ta kere mi lo mester manda Milly un mensahe pa bis'el ku next time ora mi bin kinan mi ke wak abo i Speed ku un tablet ni un papel boso dilanti pa boso tambe ta paperless i esei tambe lo yuda. Na contribuí na maneho di desperdicio. Osea, ami, ami normal ta mas den esei, pero ultimamente ma, mi tin cu bisa bo serio cu ma, m'a bira, m'a bira slordig, paso e, e prent ta mal lihé, enton mi ta keda mir'é, ta keda corda mi, paso e, e, Awor esaki cu ta e man den gips lo ta bon pa E bo tin un man, tablet o e ora bo a ta nes. mas facil. Habia un pregunta, Sigur. si bo puntra minister, e problema di trucknan di Chicapos, cu ta benta awa sushi den cunuco, si minister ta. Tin un plan p'esei tambe, so nos a kòrda nos mes a maneh'é un poko tempu ei. E ta tin un den bario na nòrt i nan segun mi, Safira etsetera, tin hende no ta pa kria bestia, pero e señor ta bisa ya ami ami a duna tres kuater trùk di awa permiso pa bin pero ta bin hopi mas mi ta seka mi pero e bario ta bisa nan ta haña holo stinki. Tin un maneho ku ta bisa. Bo mag benta awa sushi tal kaminda si tal kaminda no? Awor aki nan nos ta trahando riba un beleid pa esaki. Nos tin un task force ku ta tin diferente departamento ku ta restorá no solamente bou di mi ministerio pero bou di otro ministerio tambe ku ta formalisando un beleid pa asina kinanan e lo ta duidelijk pa e kompanianan aki tambe. So tin sierto kosnan ku si Bijvoorbeeld awa di laundry, hopi biaha e ta wòrdu usá pa e agrikultornan. Pero tin sierto awa ku tin dia tin ku tin ora ta wòrdu kolektá anto tin e gris den dje. Esei si ta devastador i tin kompanianan ku ta prosesá esaki, pero tin ora tin hende ta hasi mal uso di tira e awa aki tambe. So nan ta kohe mesun trùk ku nan a chika nan hotèl ku tin no tin un gris trap, Nan ta bai buska awa di laundry, anto bra e e ta kontaminá e awa. Anto e awa ku tin gris na RWZI na Parkietenbos esaki no por wòrdu risibí mirando ku e ta mata e bakterianan ku tambe ta yuda prosesá e awa. Dus pero nos ta trahando riba un maneho, DNM, Santa Rosa, DOW i BCI i tur e otro departamento ta trahando riba esaki i dentro di poko esaki lo wòrdu finalisá i E ora nan a tin claridad pa tur hende tambe. BCI ta resortá bou di minister Sí, BCI ta nos enforcement pa loke ta trata naturalesa. Dus e ta zorg pa tur hende ku ta no ta kumpli ku leinan i reglanan, nan ta esun ku ta trade op kontra esaki. Minister, mi ke yama bo danki pa bo tempo. Bo a keda un tiki mas ku nos lo a spera. Tin dos ora mas nuebe minuut. Bo ta invitá na kualkier momento ku bo mester papia ku komunidat i bo tin informashon ku bo ke kompartí. Semper bon bini i nos lo kompartí esaki i i mi ta kere pueblo ke skucha di bo tambe. Tin algun kambio manera bo bisa base ultimamente. Semper den tur kambio tin pro i kontra, pero pa mi e mas importante ta ku bo a tuma un desishon. Pasobra nos a kustumá ku nos no ta tuma desishon. Nos ta rapòrt, komishon trai komishon, pero no ta tuma un desishon. I ora bo tuma un desishon, nos ta riba bon kaminda. Si e desishon por ta bon òf malu, nos por korigié, pero nos ta tuma un desishon i awoki nos tin e dùm será i akinan nos ta bai mira kon ta ahustá aki aya pa tur hende por ta Con nunca bo ta bay 100% contento minister, esey ta un secreto mi ke bisa bo, pero mas hende posibel contento. Ora mi a drenta politica Patrick, un di e consehonan cu mi a haya di un persona cu tabata den nivel di gobierno na Aruba tambe nivel hopi alto, el a bisa mi cu si bo kier bira un gran politico bo mester Tuma desishonnan i para pa e konsekuensianan sea bon òf malu ku ta bin tambe. Enton para, e tempu su palabra sa para komo hòmber pa bo desishon i esei ta loke mi ta hasi. Mi ta kere esaki ta na bienestar di Aruba. Anto mi sa ku no ta tur hende ta bai ta kontento pero poko poko hende lo komprondé si e direkshon ku nos kier bai. Ta minister Ursula Arends, e ta minister entre otro di naturalesa, tambe ta lider di partido Raiz, ta hunto cu nos di bishita un rato den Enfoke di awe. A bira dos or mas dies minuut oyente, nos sigui na e parti final di nos informenan pa awe djaweps. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia, mi ta consciente cu merdia bo tin varios opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca. Di curason nos yama bo danki cu bo ta scoge aki merdia na Enfoke, seca bo guia 88.9 riba 24ora dot com pa bo sigui Bo notisia di serka. Mañan djabièrnè nos tin hopi mas notisia pa bo. Te mea.